for a while. That's the case. And then พี่แจ๊คคะรบกวนเปิดไมค์ด้วยค่ะคุณแจ็คyou're on mute คุณแจ็ค you're on mute okay. Okay. So because the host they close the microphone because someone sneak in. Okay. So I told them I told the leaders already that we may take more time today in order to cover all the topics that you have prepared to share today. So is that still needed in terms Yep, of I've added some, and I will go a bit faster on those basics that I'm sure most of the leaders didn't know. I'll go a bit faster, but I've added something I think is really, really valuable, especially since our leaders are all wanting to build your business. I think this is very valuable. Yep. Correct. So now, because many of them they are excited in terms of the learning and also the sharing that you have done for the past 3 weeks already, right? And then this is the 4th week. So this is I think at least more or less help in terms of ignite some of the for the new people that haven't been trained by you or haven't attended your class before. So I heard because I went to Chiang Mai and Chiang Rai last weekend, and then I spoke with some of them. So they are very excited about the topic that you trained in the past 3 weeks. So I said that this is the last week already, so please don't miss. Thank you. Okay. Thank you. So with that, please take away in order to train our potential leaders, and then hopefully that by the end of today, so they are going to be they are going to become the top leaders or advance in their career from now on. I'm sure. Because of this topic. I'm sure. Okay. I'm very, very hopeful. Thank you, Jack, Kun Jack. Okay. So with that, please take away Mikhail, and then take your time at up until you finish, and then I'll come back at the end. Okay. นะครับ โอเคขอให้ผมคุยกับคุณมิเคลเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่จริงๆแล้วดีตั้งแต่3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าผมไปเชียงใหม่เชียงรายมาเนี่ยก็มีคนพูดถึงเนื้อหาที่คุณมิเคลเนี่ยเทรนเมื่อ3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็คนก็สนใจมากในเรื่องของเนื้อหาที่คุณมิเคลเนี่ยได้เอามาแชร์กับพวกเราเพราะฉะนั้นในตั้งแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปก็ขอเชิญพวกเราทุกคนนะครับพบกับคุณมิเคลชิลนะครับท่านเป็น regional director ของเราในด้านของ development นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกทุกท่านว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราจะมีโอกาสได้เรียนจากคุณมิเคลนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณมิเคลชิวครับ Thank you Thank you very much. Please take away. Thank you, Kun Jack. Thank you. Pat, you okay, Pat? Okay I'm here Thank you very much. Thank you once again to all of you who logged in early for this session. Kun Kap, thank you very much. And Kun Jack has shared what I was about to share with you earlier. He has told you about the DMO. คุณมิเกลก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่วันนี้เข้ามาเร็วมาฟังเขาสักนิดนึงค่ะแล้วก็คุณแจ็คก็ได้พูดถึงเรื่องที่เขาจะแชร์ให้คุณฟังในวันนี้นะคะโอเค But what I was thinking is what was written on screen by shown by Kun Jack. Most of you, I'm sure, you have been doing it, and a lot of you have already heard me saying. So I was thinking, since you are building your business on a very fast pace, might as well I add something very, very useful for you at the end. โอเคค่ะก็คือว่าตะกี้นี้พี่แจ็คแชร์สไลด์ค่ะคุณมิเกลก็มั่นใจอยู่แล้วค่ะพวกคุณทุกคนนะคะได้ทำมันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคนที่ทำธุรกิจนะก็ดำเนินการแบบนี้อยู่แล้วนะคะแต่สิ่งที่คุณมิเกลจะช่วยนะคะก็คือทำ
So the story is this: a few weeks ago, one of the top U.S. leaders, I was having a discussion with this U.S. leader. So he gave me a challenge. He said, "Mikhail, you were a distributor before, and now you are corporate. If I ask you, if you are doing the LifeWave business from zero, okay, how do I start to do this business all the way up to SPD?" That's the challenge he asked me. โอเคค่ะก็คือว่ามีผู้นำท่านหนึ่งนะคะที่มาจากอเมริกาค่ะก็ถามคุณมิเกลว่าเข้าใจค่ะว่าตอนนี้คุณมิเกลเป็นพนักงานบริษัทค่ะแต่ว่าถ้าคุณเริ่มต้นธุรกิจไลฟ์เวฟจากศูนย์เลยนะคะแล้วก็ให้ไปถึง SPD เนี่ยคุณจะมีทางทำได้ไหมคะ So what I did was I pull out a piece of A4 paper, and on the paper I wrote what I plan to do if I start like a new brand partner, and I work my way. What is my strategy? What is my plan? What I'm going to do every single day? I put it on a piece of paper and share it with that leader. แล้วเขาก็เลยหยิบกระดาษ A4 ขึ้นมา1แผ่นค่ะเข้ามาแล้วก็เขียนเลยนะคะทำแผนอะไรมีเป้าหมายแบบไหนทำอะไรยังไงนะคะเริ่มจากสิ่งที่ยังไม่มีนะคะเพื่อที่จะแชร์ให้คนนั้นฟังนะคะ So after he heard what I said, I told him what my plan was in about 20-25 minutes. So he was so amazed. He said, "Oh, Mikhail, I need you to come into my Zoom," because he does Zoom for his leaders every single week, every Saturday night US time. So he want me to come into his Zoom and share my plan to all of his first line leaders. พอหลังจากเห็นแผนแบบนั้นแล้วนะคะเขาก็เรียนเชิญเลยมิเกลมาเดี๋ยวนี้เลยนะมาเข้าซูมกับเขาหน่อยเขาอยากจะเอาแผนอันนี้นะคะแชร์ให้ลูกทีมทั้งหมดของเขาได้ฟังค่ะเพราะปกติเขาก็มีซูมในทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะคะทุกๆวันเลยด้วยซ้ำนะคะคุณมิเกลก็ได้เข้าไปแชร์ตรงนี้ในซูมให้เขาค่ะ So today, the first 20 minutes, I'm going to share what Kun Jack was showing you, what is the daily planning thing that we should do in LifeWave. But the last 20-25 minutes, I'm going to share with you what I shared with that leader. โอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะแบ่งเป็น2พาร์ทค่ะพาร์ทแรกก็คือตะกี้ที่พี่แจ็คบอกเนาะเป็นเรื่องที่เขาจะแชร์มาให้ฟังนะคะแล้วก็อีกพาร์ทนึงค่ะอาจจะใช้เวลาสักประมาณ30นาทีสำหรับอีกพาร์ทนึงนะคะเป็นพาร์ทที่เขาทำซูมให้คนSPD ที่อเมริกานั่นแหละค่ะ Yep. So how will you do if you were to sign up today? Today you sign up as a brand partner. What are you going to do to make yourself strategize and planning and work until you're SPD? What are you going to do? I'm going to share with you later. Okay. So are you guys excited about this? ล่ะค่ะตื่นเต้นกันหรือยังคะกับการที่จะแชร์แบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจะทำให้ฟังว่าทำยังไงนะคะพอเริ่มต้นธุรกิจนะพอลงทะเบียนเสร็จแล้วสมัครเสร็จแล้วเนี่ยจะทำอะไรยังไงต่อไปนะคะเอาถ้าใครตื่นเต้นแล้วกดหัวใจมารัวๆเลยค่ะ Okay, I'll start with talking the first section of what I'm going to share today. The first section would be about the daily method of operation. So what is the daily method of operation? ราคาว่าเปิดเซสชันมาก็คือเซสชันแรกค่ะเราจะเป็นวิธีการดำเนินงานประจำวันนะคะเพื่อมุ่งเป้าสู่ความสำเร็จของไลฟ์เวฟนั่นเองค่ะ Now at home, if we want to make sure that our house is comfortable and suitable for ourselves and our family to live, then every day there are a few things we have to do. You need to wash your clothes, you need to dry your clothes, you need to sweep the floor, you need to mop the floor, you need to clean the tables. You need to make sure all these are done every single day so that your house is very comfortable. โอเคก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าบ้านของคุณเนี่ยนะคะเหมาะสมกับการเป็นอยู่ของครอบครัวของคุณแล้วนะคะสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคืองานบ้านถูกไหมคะถูบ้านกวาดบ้านนะคะซักเสื้อผ้านะคะเอาเช็ดโต๊ะถูกวาดบ้านแบบนี้นะคะอันนี้เพื่อที่จะทำให้บ้านเนี่ยค่ะเรียบร้อยและเหมาะสมกับการอยู่ของคุณค่ะ If you work for your job, every day there are things that you need to do. You need to arrive at your company on time. You need to clock in. You need to have meetings with your colleagues. You need to meet your boss. There are things that you really need to do every single day, whatever the day it is, in order to make your job a very smooth one. ก็คือเหมือนกันค่ะก็คุณมาทำงานเนาะคุณก็ต้องทำงานในทุกๆวันนะคะคุณก็ต้องมีรูทีนจ็อบก็คือว่าทำงานแบบนี้วันนี้ต้องมาคุยกับบอสวันนี้มีประชุมมีอะไรมันก็ต้องทำเป็นประมาณแบบนี้ละค่ะ In LifeWave is the same.
David has already made life with technology so simple. It's just a patch that you don't have to learn anything. You just ask your customers and your downlines to put on a patch every single day. That's all. So David has made it so simple for you to do, but there are at least a few things we need to do every single day to make sure that your business is growing and every โอ single เค day. ค่ะเหมือนกันค่ะกับธุรกิจไลฟ์เวฟค่ะมันก็ง่ายๆนิดเดียวเหมือนกันค่ะคุณก็แค่บอกลูกทีมคุณบอกคนที่คุณจะไปขายของเขาว่าให้ติดนะคะติดแผ่นนี้ทุกๆวันนะคะติดตรงไหนติดยังไงทุกๆวันค่ะแล้วก็มีการแท็กติกอีกนิดนึงค่ะที่คุณเดวิดจะบอกมาว่าทำงานเนี่ยทำให้มันสม่ำเสมอและง่ายแบบนี้ค่ะทุกๆวันค่ะเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตทุกๆวันค่ะ Sometimes when we find that if I rest for a few days or if I don't contact some of my downlines for a few days or a week, somehow these people they are not picking up my call. They are gone. They leave my team. Why? That's because we are not doing our daily method of operation. อ๋อเคยสังเกตไหมคะว่าบางครั้งบางคราวทำไมลูกทีมฉันหายไปทำไมแค่ไม่ได้ติดต่อ 2-3 วันลูกทีมหายไปแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วไม่ซื้อของแล้วไม่ใช้งานแล้วอันนี้แหละค่ะเป็นที่ว่าเราค่ะขาดการทำงานที่เรียกว่าทำงานเป็นประจำค่ะทำงานแบบประจำวันลงมาชีวิตประจำวันแบบนี้ไปให้เขาค่ะ That's why in our business when you come to talk to me or go over my training or whatever, I don't ask you to go and learn very complicated things. I never ask you to go and do social media, Google advertisement, all this. I never ask you to do all these things. But every time I ask you to learn and do the basic stuff every single day. เพราะว่าเห็นไหมคะเวลาเข้าคลาสคุณมิเกลเป็นยังไงคะคุณมิเกลค่ะไม่ได้สอนให้คุณทำอะไรยากเย็นเลยค่ะไม่ได้สอนให้คุณไปทำโซเชียลมีเดียโอ้โหยากมากๆเลยแต่คุณมิเกลสอนให้คุณทำงานขั้นพื้นฐานค่ะทำงานขั้นที่เรียกว่าเบสิกเริ่มต้นเลยนะคะทำแบบนี้ง่ายๆแบบนี้คุณมิเกลสอนแบบนี้เลยค่ะ Direct selling or MLM business in Malaysia, in Thailand, everywhere, it's not a new industry. It's an industry for at least 70 years already. In Malaysia, it's more than 70 years, right? So history has proven that just by connecting with the right people and doing basic things every single day, this will keep your business growing every single day. ก็คือว่าเขาบอกว่าธุรกิจ MLM ธุรกิจเครือข่ายแบบนี้นะคะมันไม่ใช่ของใหม่ค่ะมันเป็นของที่มีมาแล้วนานมากๆเลยอย่างในมาเลเซียเนี่ย70 ปีแล้วนะคะที่มีแบบนี้มานะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เราง่ายๆมาคือทุกอย่างเนี่ยในเมื่อเรารู้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าการทำแบบสม่ำเสมอนี่แหละค่ะการทำแบบเดิมๆซ้ำๆนี่แหละค่ะที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตAlthough there are many new technology, for example, we can do TikTok live, we can do Facebook live, right? We can do Zoom. There are a lot of new technology that are coming out. But in the end, our business is still a people business. That means people need to connect to people in order for business to be a successful one. ก็คือว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะมีตอนนี้ไหมคะเป็นโซเชียลมีเดียมามีทั้ง Facebook มีทั้ง LINE มีทั้ง TikTok อะไรอย่างนี้มานะคะแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คืออะไรคือการติดต่อผู้คนนั่นเองค่ะคือการติดต่อผู้คนนะคะแล้วก็ทำให้กลับมารู้จักในธุรกิจอย่างนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ Even the most fastest growing team in LifeWave now, okay, it's a USA team under Steve and Gina Merritt. Even they are not teaching their team very complicated things. All that I have shared with a lot of you, they are teaching the team to do 3-3-1 every single day. That's all. ก็คือว่าไม่ว่านะคะคุณสตีฟกับคุณจีน่าเป็นทีมที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกของไลฟ์เวฟเลยนะคะที่อยู่อเมริกาค่ะเขาก็ไม่ได้สอนอะไรยุ่งยากค่ะเขาก็สอนขั้นพื้นฐานแบบนี้แหละค่ะเขาก็สอนให้ติดต่อคนแล้วก็สอนงานขั้นพื้นฐานแบบนี้เลยค่ะ Okay, so they are just telling all their downlines to do 3-3-1 every single day, and they are teaching their people to become managers every single day. เขาก็สอนให้ดูระบบเนาะ 3-2-1 3-3-1 ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะก็มาเรียนรู้ระบบ 3-3-1 เพื่อจะขึ้นมาเป็นแมเนเจอร์เท่านี้เองค่ะ So are we teaching our people to do very simple things every single day to help them to success? คิดว่าทำยังไงล่ะคะถ้าเกิดว่าสอนคนแบบพื้นฐานง่ายๆเนี่ยค่ะแล้วเขาจะประสบความสำเร็จได้ยังไงคะ Okay, so now I've met thousands of leaders in LifeWave. Now some of the leaders they will teach their team to do a lot of things a day,
That means today, let's do it. Today is the day. We go and sponsor 10 people. We go and call 50 people on their phone. We go and do a lot. But after they do a lot today, tomorrow they rest. Okay? Or maybe they rest for 3 days. Then they do again. ก็คือว่าเขาบอกว่าเขาเจอคนมาเป็นพันๆคนแล้วค่ะในธุรกิจของไลฟ์เวฟนี่เองนะคะบางคนนะโหมาแอดวานซ์ค่ะมาแบบยิ่งใหญ่มาเลยนะคะวันนี้ค่ะต้องโทรหาคนที่ได้15คนวันนี้จะสปอนเซอร์คนที่ได้10คนแล้วเป็นไงคะพอโทรหา15คนเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้หยุดค่ะหยุดสัก3วันอะไรแบบนี้ค่ะ So remember, you as the leader, whatever you do, your people will follow. อะไรก็แล้วแต่ค่ะจำได้ไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาสอนว่าอะไรที่แม่ทีมทำสิ่งนั้นล่ะค่ะทุกทีมจะทำตามค่ะ It's very logic. If you are the kind that work one day very hard and then you rest 3 days and then you work one day very hard and rest 3 days, your downlines will do the same thing. They will be very inconsistent. นั่นแหละค่ะก็คือเหมือนกันค่ะถ้าแม่ทีมทำงาน1วันหยุด3วันทำงาน1วันหยุด3วันลูกทีมก็แบบนั้นแหละนะคะ And then some of them, they will think that, wow, one day I have to call 50 people. One day I have to bring 10 people to OPP. Wow, this is too hard. This is too difficult for me. This is not for me. ละค่ะบางคนก็อาจจะคิดแบบนี้เลยนะคะว่าโอ้โหนะให้โทรหาคน15คนชวนคน10คนเข้า OPP เป็นยังไงคะยากเหลือเกินค่ะจะทำไม่ได้หรอกค่ะธุรกิจนี้ So, what is the best way to do your daily method of operation? อันนี้แหละค่ะจะมาถึงวิธีที่ดีที่สุดที่คุณจะทำงานขั้นพื้นฐานในแต่ละวันค่ะ What I have in mind and what I have done before is you have a consistent daily routine. You don't have to do a lot every day, but every day I do at least one. Every day I do at least two. Every day I do at least three. That's all. Consistent every single ก็ day. คือสิ่งที่ต้องทำก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองนะคะวันหนึ่งอาจจะทำ1วันหนึ่งอาจจะทำ2วันหนึ่งจะทำ3แค่นี้พอแล้ว3แต่ว่าทำทุกวันค่ะ Yep. So again, let me remind you, when you are a leader, leadership means lead by example. Lead by example means what? Who gonna do first? I will do first. I will do it every day and I'll show my people how to do so that they can do it every day. นั่นแหละค่ะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะตัวอย่างที่ดีของผู้นำนั่นเองค่ะถ้าคุณทำสิ่งใดดีๆเนี่ยนะคะคนรอบข้างคุณนะคะลูกทีมคุณก็จะเห็นสิ่งนั้นและทำตามคุณค่ะ So I've listed a few examples of what we can do every single day so that we can do and our downlines, everyone in my team, they also can do. ค่ะก็คือทำสิ่งที่ง่ายๆที่บอกนั่นแหละค่ะถ้าเราทำได้ค่ะแล้วก็ดาวน์ไลน์ของคุณในทีมก็จะทำได้เช่นเดียวกันนะคะ So number one, this is very simple. Everybody in LifeWave, all the way from David down to me, every single people, we must use LifeWave products with pride. นะคะทุกๆคนของไลฟ์เวฟค่ะตั้งแต่คุณเดวิดมาค่ะจนถึงพวกคุณทุกคนนะคะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือใช้สินค้าของไลฟ์เวฟนั่นเองค่ะ If today I'm the one who is telling you how to do the LifeWave business, but if you check on me, I'm not using LifeWave patches, then you don't have to listen to me because I'm a fraud. I'm a liar, right? ถ้าเกิดว่าเป็นไงคะถ้าเกิดบอกว่าโอ้โหต้องทำจะทำเป็นคนทำธุรกิจแล้วคนมาเดินดูนะว่าไม่ได้ติดเลยค่ะแผ่นไม่ได้มีสักแผ่นหนึ่งคนจะเชื่อกันไหมคะไม่มีใครเชื่อคุณหรอกค่ะ Okay, so I normally patch myself like with X39 at the back and all the normal places. But I think that if you want to patch your patches that people can see so that you can show up to people, that's even better. คือปกตินะคะเราก็ติดกันตรงกระดูก C7 เนาะตรงนี้เนาะว่าเราจะติดแผ่นปุ๊บเราก็จะติดกันตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะติดให้ผู้คนเห็นนี่มันก็น่าจะดีกว่านะคะ Okay, number two, every day, make yourself learn something new about LifeWave or anything that has connection with LifeWave. แล้วก็ทุกๆวันค่ะคุณจะต้องศึกษาเรื่องราวของไลฟ์เวฟนะคะพอมาฟังในเรื่องราวของไลฟ์เวฟมาฟังในเรื่องสินค้ามาฟังในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่เป็นของไลฟ์เวฟที่คุณยังไม่รู้ค่ะ Every morning it takes 40 minutes for me to drive to work and then when I come back to work normally it's 1 hour. So I will not listen just to music. I will always put on something that I can learn. Network marketing, MLM, LifeWave products, anything that has anything to do with my work, I will listen.
เขาแชร์ให้ฟังค่ะว่าปกติตอนเช้าเขาจะใช้เวลา40นาทีไปทำงานนะคะตอนเย็นอีก1ชั่วโมงนะคะสิ่งที่เขาฟังค่ะในรถค่ะไม่ใช่แค่ฟังเพลงค่ะเขาจะฟังดีสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเน็ตเวิร์คมาร์เก็ตติ้งหรือว่าสิ่งต่างๆนานาที่เขาอยากเรียนรู้มาในรถด้วยค่ะ If you like reading, it's even better. I read a lot of books every single day. I make sure every day during my lunchtime, if I'm not having lunch with someone, then it is my time to read. I really have to read every single day. นั่นแหละค่ะเขาก็เรียนรู้ของเขาในทุกๆวันค่ะในขณะที่บางคนไปกินอาหารกลางวันถ้าเกิดเขาไม่ได้กินอาหารกลางวันด้วยนะคะก็ยังเปิดในการเรียนรู้และชอบอ่านคุณนิเกลเป็นคนชอบอ่าน Okay, number 3 is very important. Most brand partners, they don't have this habit. Is to proactively communicate, contact your upline. Don't wait for your upline to call you. ก็คือว่าหลายๆคนค่ะอาจจะไม่ได้ทำนะทุกๆวันนะคะแต่กูจงทำซะนะคะคือติดต่อสื่อสารกับอัพไลน์ของคุณค่ะไม่ต้องรออัพไลน์ของคุณโทรมาค่ะคุณจะโทรไปหาเขาก็ได้นะคะ Even just a simple message, text or whatever. If your upline is in the US or somewhere, right? At least communicate a bit, text with your upline. Make sure that you let them know what you are trying to do today. ก็คือว่าติดต่อสื่อสารค่ะไม่ว่าจะไม่โทรไม่ได้นะอัพไลน์จะอยู่อเมริกาอยู่ญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ของคุณนะคะคุณก็เท็กซ์หาเขานะคะส่งเมสเซจหาเขานะคะให้เขารู้ว่า1วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเราทำอะไรยังไงอยู่เขาจะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปของเราค่ะ Now this is very important that most people they don't know this is important because we are in life wave as independent operator. You don't have a boss, okay? Kun Jack will not be there asking you, hey, why are you not working today? Kun Jack will not do that. He's not your boss, okay? Who is your boss? You are your boss. คนทำธุรกิจแบบนี้นะคะพวกเรารู้อยู่แล้วเนาะเรามีอิสระค่ะเราเป็นอิสระนะคะไม่มีใครไปเป็นเจ้านายของคุณนะคะคุณแจ็คก็ไม่สามารถโทรมาจิกว่าทำงานหรือยังคะได้นะคะ So it's the same. In about 20 years ago, when I started my first company as a distributor, it's the same. I was thinking, wow, it's so good, man. I don't have a boss. No one going to look after me. Wow, I'm free. But then, if I don't communicate with my upline for 1 day, 2 day, 3 day, I find that, oh my God, I'm not reaching my goals every single day. ก็คือเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อ20ปีที่แล้วที่เขาเริ่มต้นธุรกิจ MLM ใหม่ๆแบบนี้นะคะเขาก็โอ้โหสบายแล้วชีวิตไม่มีเจ้านายไม่มีใครมาคอยกดดันไม่มีใครมาคอยตามยอดนะคะไม่มีใครมาคอยทำอะไรเลยชีวิตนี้ก็จะดีเหลือเกินนะคะแต่ถ้าเกิดว่า1วัน2วัน3วันไม่ติดต่อแม่ทีมก็รู้สึกแล้วล่ะค่ะว่าตัวเองจะไม่ถึงฝั่งฝันนะคะจะไม่ถึงไปถึงจุดหมายของเราได้ค่ะ But afterwards I found out that once I start to communicate I call my upline. I don't wait for upline because my upline got 100. She has 100 downlines. How can she go and connect with everyone? But I only have one upline. It's easier for me to contact my upline. อันนี้ดีนะคะเขาบอกว่าเห็นไหมคะอัพไลน์เขาค่ะมีดาวน์ไลน์เป็น100คนเลยก็คงจะยากสำหรับอัพไลน์นะคะที่จะโทรหาคน100คนในแต่ละวันนั้นนะคะแต่ว่ามันง่ายมากๆเลยเพราะเขาค่ะมีอัพไลน์คนเดียวค่ะเพราะฉะนั้นเขาสามารถโทรหาอัพไลน์เขาได้เพราะเขามีอัพไลน์คนเดียว So number 2 important is when I start to do that every day morning before I go out for work I will just call or I will message that time those days were SMS, right? So SMS I have to be very selective what I write. I have to write SMS to my upline. I said today I'm going to meet with who? This 1, 2, 3, 4, 5. I'm going to follow up with these people and I'm going to bring how many people to meeting. That's my commitment to my upline. Every day I will tell her. ก็คือทุกวันนะคะเขาจะส่งเมสเซจหาอัพไลน์นะคะสมัยก่อนเป็น SMS ด้วยนะคะเขาจะส่งหาเมสเซจหาอัพไลน์ว่าวันนี้ก็จะไปหาใครก็จะติดตามใครเขาจะชวนใครเข้าประชุมอัพไลน์จะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปของเขาค่ะ I will also ask my upline. I said, this guy I'm trying to talk to may be very difficult. I need your help. This guy I can handle. I don't need your help on this one. โอเคก็เหมือนบางคนค่ะเคสนี้ยากฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณนะคะอัพไลน์ค่ะแล้วก็บางเคสบอกโอเคนี่สบายเดี๋ยวจัดการเองได้ So whether your upline can remember what you say or not, that is not the most important. The most important is I already said it. I already say out to my upline that I will do this today. That means I would definitely do it. ก็คือว่ามันไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าอัพไลน์จะจำได้ไหมว่าพูดอะไรอัพไลน์จะสนใจไหมเพราะเขาพูดอะไรค่ะแต่สิ่งที่มันออกไปจากปากแล้วค่ะมันก็คือสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำนะคะสิ่งที่เขามีเป้าหมายที่จะทำของเขาเองค่ะ
even until now it's the same. My only upline is my vice president, Dr. Edward Chu, right? So every day, even if I go to office or I go outside, I will communicate with him. I will tell him what is my plan today, what I'm planning to do. Then I can be very sure that I will definitely do it. ก็คือว่าอย่างทุกวันนี้นะคะเจ้านายของเขาคือคุณเอ็ดเวิร์ดชูใช่ไหมคะเขาก็จะติดต่อคุณเอ็ดเวิร์ดทุกวันว่าวันนี้เขามีแผนจะทำอะไรเขาทำอะไรยังไงบ้างทำแบบนี้1 2 3 4 5จะไม่จำเป็นว่าคุณดรจะจำได้ไหมแต่สิ่งนี้ที่ทำไปก็คือจะได้บอกว่าเขาจะทำสิ่งนี้เขาต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ค่ะ So let me ask you, dear leaders, do you want to be successful or you really want to be successful in life with? If you really want to be successful, let's start doing this. Every day, communicate with your upline, tell them what you're going to do. I can guarantee you will start achieving what you want to do. คุณอยากประสบความสำเร็จค่ะทุกคนค่ะคุณอยากประสบความสำเร็จไหมถ้าอยากประสบความสำเร็จค่ะเริ่มต้นเลยค่ะเริ่มจะต้องติดต่ออัพไลน์ของคุณทุกๆวันนะคะอันนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จของคุณแล้วค่ะมันมาถึงแล้วค่ะเพราะคุณจะต้องคอมมิตเมนต์นะคะในตัวของคุณเองว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จใครอยากประสบความสำเร็จยกนิ้วมาหน่อย So if some of you say I don't have upline or my upline is sleeping or my upline is in America, okay, cannot answer. Then can you message or can you call Kun Jack? Can you call Kun Pat? You just tell them that's your goal for the day. I can guarantee you if you do this every single day, you will reach your goals. ถ้านึกไม่ออกนะคะว่ามีอัพไลน์อยู่ตรงไหนหรือว่าติดต่ออัพไลน์ไม่ได้นะคะพวกเราค่ะไม่ว่าจะเป็นดิฉันนะเป็นพี่แจ็คก็ได้นะคะติดต่อใครก็ได้ตรงนี้ค่ะแล้วก็มาคุยกับเราสิคะว่าวันนี้จะทำอะไรมีแผนส่งมาให้พวกเราสิคะว่าจะทำอะไรอันนี้แหละค่ะความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้ว So remember, communicate with your upline every day, every single day. All right. Now the next one. เอาละค่ะจำไว้นะว่าต้องติดต่ออัพไลน์ทุกวันค่ะเอามาข้อต่อไปค่ะ Now the next one is every day follow up with some of your first line leaders. When I say first line leaders means the leaders who you are working very close with. แล้วค่ะก็คือทำติดตามผลนะคะ follow up นะคะโทรตามกับตัวสมาชิกของคุณนะคะดาวไลน์ของคุณชั้นที่1นะคะคนที่คุณใกล้ที่จะทำงานด้วยมากๆล่ะค่ะ Okay, so when you communicate with your downline leaders, what are you going to talk about? แล้วก็สิ่งที่เวลาคุณติดต่อกับดาวไลน์ของคุณค่ะคุณจะพูดถึงอะไรค่ะ You can basically talk about anything. You can talk about their life. You can care about their family. It's not always about business, all right? Don't be that kind of upline. Every day upline call you means business. No. You can talk about anything. Give them care and concern. Understand what is happening in their life. Anything. You can talk about anything. เวลาติดต่อลูกทีมชั้นที่1นะคะดาวไลน์ของคุณชั้นที่1ค่ะสิ่งที่คุณพูดด้วยไม่ใช่ตามยอดนะจ๊ะไม่ใช่บอกเขาว่าต้องทำธุรกิจนะคะคุยอะไรก็ได้ค่ะสัพเพเหระไปค่ะชีวิตประจำวันเป็นยังไงอากาศวันนี้เป็นยังไงร้อนมาคิดถึงสิคะเพราะถ้าอัพไลน์โทรมาแล้วตามยอดทุกวันเนี่ยค่ะอีกหน่อยเขาคงไม่รับสายคุณนะคะ But then every time when you talk about family or other stuff or vacation or anything, then you make sure you need to lead the conversation back to life with business. You need to, at the end, okay, you must talk about, oh, that's great. Oh, you guys are doing vacation. So remember, right, before you go for a vacation, let's do our business right. Let's go for this OPP this week. Let's go for the event this week. Let's bring people. You have to always lead the conversation back to life with. ก็คือว่าเขาบอกว่าพูดอะไรไปก็ได้เนาะไม่ว่าจะคุยวันนี้พักร้อนเหรอพักร้อนไปแล้วก็ดีเนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้วกกลับมาธุรกิจสักนิดนึงค่ะวกกลับมาในเรื่องของไลฟ์เวฟสักนิดนึงนะคะแต่อย่าลืมนะวีคเอนนี้มี OPP ที่นี่นะต้องประชุมวันนี้มานะคะอย่าลืมพาคนนี้มาด้วยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ So you can do this maybe Monday morning you will talk to your downline A B C Tuesday you can talk to D E F.Okay, then Wednesday you can rotate. You don't have to do a lot every day, but make sure you touch all of them every several days. ก็คือว่าไม่จำเป็นนะคะต้องโทรหาเขาทุกวันนะคะแต่ตรงนี้ค่ะอย่างเช่นว่าคุณอาจจะโทรคนที่1 2 3ในวันจันทร์นะคะ4 5 6ในวันอังคาร7 8 9ในวันพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แน่ใจค่ะว่าคุณได้ติดต่อพวกเขานะคะในภาวะที่เราเหมือนกับว่าต้องติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดนะคะ
Can someone help me write this sentence in the chat box? If you don't communicate with some of your downlines for a few days or a few weeks, they will be gone. ถ้าเกิดว่าคุณนะคะไม่ได้ติดต่อดาวไลน์ของคุณค่ะ3 วัน5 วัน 7 วันเขาเชื่อมั่นล่ะค่ะว่าดาวไลน์ของคุณไม่อยู่แล้วแน่นอนค่ะลองพิมพ์มาในแชทบ็อกซ์ได้นะคะเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ไหมคะ Yep, remember, if you don't communicate with your downlines for a few days or a few weeks, they will be gone. นั่นแหละค่ะจำไว้เลยค่ะถ้าไม่ติดต่อดาวไลน์ของคุณค่ะไม่กี่วันนะคะไม่กี่สัปดาห์นะคะไปแน่นอนค่ะดาวไลน์ไม่เหลือแน่นอนค่ะ Okay, next, number 5. Meet how many new friends a day? I have a goal. Every day I have a goal. I want to meet one. It's okay. Just meet one new friend. No problem. You want 2, 3, set a goal. How many new friends you want to meet? โอเคค่ะก็คือตั้งเป้าหมายไว้ค่ะว่าคุณจะพบเพื่อนใหม่ค่ะ1 วันเนี่ยกี่คนค่ะ1 คนก็ได้นะคะ1 คนก็ดีแล้วแต่ว่าต้องมีทุกวันนะคะตั้งเป้าหมายไว้ทุกๆวันนะคะว่าคุณจะพบกี่คนค่ะอันไหนแบบบอกดิฉันมาหน่อยสิพิมพ์แชทบ็อกซ์บอกมาหน่อยว่า1 วันค่ะอยากพบกี่คนคะ Yep. So remember, when we do a networking business, that means the better your business is, the more friends you have. Some people who do networking business until they say, "Wow, I have already talked to every one of my friends. None of them they want to join me. I got no more friends." Then this is very business which is fail. Okay? Then you have less friends. Networking business, the better you do your business, you should have more friends. นั่นแหละค่ะเน็ตเวิร์กค่ะการทำธุรกิจแบบนี้ค่ะก็จะทำให้มากขึ้นนะคะมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยค่ะถ้าเกิดคุณบอกว่าติดต่อเพื่อนคนนี้เราไม่ทำแล้วธุรกิจเฟลแล้วไม่ได้แล้วชีวิตแต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะธุรกิจแบบนี้ค่ะจะทำให้คุณมีเพื่อนได้เยอะๆมากขึ้นเลยนะคะกล้าคุยกับคุณแปลกหน้าไหมวันนั้นคุณเกลสอนแล้วเนาะวันนี้ดีมากๆนะคะคือทำให้คุณมีเพื่อนมากขึ้นนั่นเองค่ะOkay, now next up, this is my suggestion. You need to set a goal how many people you want to talk to about Life with Business. I told you before that when I was being a distributor, my goal was 8 people every day. You don't have to set your goal at 8. It's okay, you set with 2, 3, 4, no problem. You set a number of goal that suits your way of working. นั่นแหละค่ะก็คือเรื่องคนที่จะมาพูดถึงเรื่องของราวของ business ด้วยนะคุณมิเกลเขาบอกเขาตั้งไว้8ถูกไหมคะแต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็น8นะคะ1 คน 2 คน 3 คนแล้วแต่ศักยภาพของคุณที่คุณอยากจะทำออกมานะคะแต่สิ่งนี้ก็คือต้องเซตด้วยนะคะมิเกลlook at the chat box someone said 4, 5 No problem, it's okay. It's up to you. It's up to you how many you want to talk to. Okay? Okay, the next one. How many people you want to follow up? When you talk about follow up, that means before this, you have already talked to them about the product or the business. So you need to follow up with them. ก็คือว่ากี่คนล่ะคะที่คุณจะต้องติดตามผลนะคะจะต้อง follow up เขานะคะเพราะว่าถ้าเกิดคนจะ follow up ได้เท่ากับว่าเราเคยคุยกับเขามาก่อนเนาะในเรื่องของสินค้าในเรื่องของธุรกิจอันนี้แหละค่ะเป็นเวลาที่ดีที่จะต้องติดตามผลแล้วค่ะ Okay, so how do we do follow up? In previous manager workshop, I have shared with some of you when we talk about product follow up. Let's say your customer or your new brand partner just signed up. We do follow up by 147 days. ก็ตอนนั้นที่เขาแชร์ในเรื่องของ Manager Workshop พอจะจำได้ไหมคะที่147ก็คือ147นะจะตามยังไงนะคะใช้สินค้าหรือยังใช้แล้วเป็นยังไงแผนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้เรื่องของการ follow up ค่ะ The reason we do 147 is when someone has already bought the products, they already have the patches, you want to make sure that they start using the product. So day number 1, you follow up whether they use. Day number 4, day number 7, follow up how is their benefit, how are they using the products, whether they feel good or whatever, they have questions they want to ask. You have to follow up 147. ตอน147ก็คือว่าเวลาคุณซื้อสินค้าไปแล้วนะคะเราต้องตามว่าเขาใช้จริงหรือเปล่านะคะเขาใช้ดีหรือเปล่าวันแรกก็ต้องโทรตามติดหรือยังคะวันที่4โทรตามเป็นยังไงครับผลรับเป็นยังไงบ้างวันที่7โทรตามนะคะผลรับเป็นยังไงบ้างอันนี้แหละค่ะคือวิธีติดตาม follow up ของสิ่งคนที่คุณขายของไปแล้วนั่นแหละค่ะ Okay, so you can use your book, your planner to follow up, to record when to follow up on who, or you can put it in Google Calendar. So
today if I sign up Kun Pet, okay, I will mark in my Google Calendar. Tomorrow I'll follow up, and then 4 days from today, 7 days from today, I will put her name in my Google Calendar. So every day when I wake up, I know who I should follow up. อันนี้เขาใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ค่ะเขาใช้ Google Calendar นะคะก็คือสมมติว่าดิฉันรับสมัครใครขึ้นมาสักคนแล้วต้องการจะติดตามเขาใน1-4-7วันนะคะดิฉันก็ใส่ชื่อของเขาลงไปนะคะในวันที่1ในวันที่4ในวันที่7นะคะแล้วตื่นเช้ามาค่ะก็มาเปิด Calendar นี้ดูก็จะต้องรู้ค่ะว่าเราต้องติดตามใครบ้างนะคะใน1วัน4วัน7วันนั่นแหละค่ะ So number 8, how many people you want to invite to the next meeting or the next Zoom or the next big event?Every single day, set yourself a goal. Invite 1 people, okay, or 2 people to the next meeting. Let's say the Zoom is on Wednesday. How many people you invite every single day? นั่นแหละค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญค่ะก็คือเชิญคนเข้าประชุมเข้าร่วมงานกับเรานะคะก็คือเซตไว้เลยนะคะว่าครั้งต่อไปที่จะชวนใครเข้าไปในงานไหนบ้าง1 คน2 คนเข้าไปในงานไหนบ้างเวลามีอีเวนต์นะคะหรือว่ามีซูมแบบนี้นะคะหรือว่าในวันพุธหน้านะคะมีคุณหมอมาพูดแบบนี้เราอยากให้คุณมาฟังเราก็เชิญเขาเข้ามาค่ะ Okay, so these are some of the things that I suggest that you and your teammates can do every single day. Imagine this.Let's imagine this. ก็คือว่าสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เขาต้องการให้คุณลองทำดูนะคะที่เขาแนะนำให้คุณทำดูนะคะว่าคุณจะทำแบบนี้ทุกๆวันได้ไหมคะ You don't have to do all this. I'm just putting some examples for you to choose. You can choose like 5, 6 of them. Okay, you can do every single day. It's up to you, right? ค่ะก็อาจจะไม่ได้ทำทั้งหมดนะคะแต่ว่าทำบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่คุณเลือกมาแล้วว่าจะทำนะคะในทุกๆวันอย่างนี้ก็ได้ผลค่ะBut if you start to do it on yourself and then you teach your people, alright? Now imagine this. If today 10 of your downlines are doing this with you, that means every single day, if you choose to talk to 3 people about life wave, then you teach the same thing to your downlines. That means 10 of them are talking to 3 people. Every day, there are 30 people in your team learning about life wave.ถ้าคุณเองนะคะเป็นคนทำคนตั้งใจคุณมีเป้าหมายคุณกำหนดเป้าหมายไว้แล้วคุณจะโทรหาคน3 คนถูกไหมคะถ้าคน3 คนเนี่ยที่คุณโทรหาเนี่ยถ้าลูกทีมของคุณ10 คนนะคะทำตามคุณนะคะแทนที่จะได้แค่3 คนได้ไงคะได้ไปถึง30 คนถูกไหมคะถ้าคุณเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำนะคะลูกทีมเห็นคุณที่ว่ามันดีแบบนี้นะคะดิฉันก็มั่นใจแล้วค่ะว่าเขาต้องทำตามคุณจาก3 คนเป็น30 คนดีไหมคะSo it makes your time can be multiplied, okay? You only have 24 hours a day, but if you're able to teach these simple things to 10 of your downlines, your time every day becomes 240 hours. ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาของเรา24 ชั่วโมงต่อวันถูกไหมคะ24 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดว่าเราทำคนเดียวก็ได้24 ชั่วโมงค่ะแต่ถ้าคุณมีดาวน์ไลน์ของคุณ10 คนที่ทำเหมือนคุณล่ะคะวันหนึ่งของคุณค่ะมันจะกลายเป็น240 ชั่วโมงเลยนะคะ So it's not about how much of advanced things that you are teaching your downlines. There's no use teaching advanced things because not everyone can learn very difficult, complicated things. But if you teach just 4 or 5 or 6 very, very simple things to your downlines and help them, remind them to do it every single day, then you will really be able to multiply your time.นั่นแหละค่ะสิ่งที่สำคัญเลยค่ะไม่ใช่ว่าสิ่งที่จะเข้าไปขอสอนลูกทีมยากแอดวานซ์มากๆเลยนะคะไม่ต้องไปสอนเขาแบบนั้นนะคะแต่ให้เขาทำงานขั้นพื้นฐานค่ะทำงานขั้นง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะทำทุกวันแต่ว่าสม่ำเสมอนะคะอันนี้แหละค่ะก็เป็นการเจริญเติบโตทางธุรกิจแล้วก็ทางการเติบโตแบบเรียกว่าคูณได้เลยนะคะ Okay, next up I'm going to share with you how I would launch my LifeWave business if I were a brand partner if I start today.เอาละค่ะอันนี้สิ่งสำคัญมาแล้วค่ะถ้าเราเขานะคะพูดถึงตัวเขานะคะถ้าคุณมิเกลเนี่ยจะทำธุรกิจไลฟ์เวฟค่ะเขาจะเปิดตาตัวในการทำธุรกิจยังไงค่ะI'm going to split into two sessions, right? Number 1 is how I would launch every single one of my downline. ก็คือเขาจะทำเป็น2 แบบนะคะก็คืออันดับแรกนะคะก็จะเรื่องของการจะบอกกับทีมของเขาได้ยังไงค่ะ Number 2 part which is more complicated, but I'll just share with you
if you want to learn more about how to do the second part, you can talk to me, or you can try to understand. Okay, but that one is more complicated. That part is about how I can launch my business to about 3,000, let's say 2,000 people or 3,000 people within like 3 months. จากดาวน์ไลน์1 คนในพาร์ทแรกค่ะอาจจะไปถึงแบบว่าจำนวนมวลมหาชนแล้วค่ะจะเริ่มเป็น1,000 คน 2,000 คน 3,000 คนทำยังไงมันอาจจะยากสักนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดคุณตั้งใจฟังวันนี้ดิฉันก็มั่นใจละค่ะว่าคุณทุกคนทำได้ค่ะ Okay, so I've told you all in the beginning that this was a challenge given to me by one of the US SPD. He asked me how I would do LifeWave if I started, okay, today as a brand partner. ละค่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของที่เขาคุยกับAmerican SPD นะคะคนอเมริกันนะคะว่าจะทำยังไงถ้าเกิดว่าคุณมิเกลเป็นคนที่เริ่มทำธุรกิจLifeWave มาเป็นคนแรกแต่ตอนนี้เป็น0แล้วนะจะเริ่มทำยังไงคะ Now, I always like to say why launch my LifeWave business, not to just start my LifeWave business. I want to launch my business. ก็คือเขาไม่ได้แค่เริ่มทำธุรกิจนะคะแต่เขาเปิดตัวของเขาเองในการทำธุรกิจนะคะ Because in LifeWave, you know that starting your business is very easy. You just sign up like $25, you can already become a brand partner. You can start your business. But that is not launching your business. การเริ่มทำธุรกิจอะไรมันง่ายๆอะค่ะการแค่เริ่มสมัครสตาร์เตอร์ถูกไหมแค่สตาร์เตอร์25 เหรียญก็ได้เป็นแบรนด์พาร์ทเนอร์แล้วอันนี้แค่เริ่มต้นธุรกิจแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเปิดตัวทำธุรกิจนะคะ You know, every day there are thousands of people in LifeWave who just sign up, who buy a silver, bronze, or gold or whatever pack, but they never launch their business. They will just use the product, but some of them they never sign up anyone. Some of them they will sign up 1 or 2 people. Those are just not launching the business. ก็คือว่าบางคนนะคะก็คือแค่ใช้สินค้าถูกไหมคะเขาแค่ใช้สินค้าอาจจะบอกต่อ1 ถึง 2 คนอันนั้นราคาก็คือแค่การใช้สินค้าแค่การทำธุรกิจแต่ไม่ได้เปิดตัวยิ่งใหญ่แบบที่คุณมิเกลจะเป็นตอนนี้นะ So if I really want to do this business and I want to build a huge business in LifeWave, I really have to launch my business really fast and furious in the beginning. ถ้าเกิดว่าเขาจะเป็นคนทำธุรกิจLifeWaveค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณมิเกลต้องทำค่ะก็คือทำให้มันยิ่งใหญ่ค่ะยิ่งใหญ่ไม่พอจะทำให้มันรวดเร็วด้วยนะคะ But it's okay. But it's okay if you want to do it slow because not everyone is the same. Okay, it's up to you. If you want to do it slow, no problem. Nothing wrong at all. But if you want to do it fast, you can probably look at how I would do it. This is my thinking. ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปเรื่อยๆนะทำเรื่อยๆไม่ผิดนะคะคุณทำแบบนั้นก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ค่ะว่าทำยังไงมันจะไปเร็วๆนะธุรกิจขยายแบบรวดเร็วแล้วค่ะตอนนี้ต้องตั้งใจฟังแล้วนะคะ May I ask, who has a goal to become SPD within the next 6 months? May I ask? เขาถามมาค่ะตอนนี้ค่ะใครมีเป้าหมายที่จะเป็น SPD ภายใน6 เดือนมั้งไหมคะถ้ามีนะคะใครอยากจะเป็น SPD ภายใน6 เดือนนะคะกดหัวใจมาให้หน่อยค่ะ You give me a heart. Give me a heart in the chat box if that is your goal. No need to. If that is not your goal, it's okay. No problem. ถ้าไม่ใช่เป้าหมายของคุณไม่เป็นปัญหานะคะไม่ว่ากันค่ะแต่ถ้าภายใน6 เดือนนี้ใครอยากเป็น SPD ค่ะกดหัวใจมารัวๆเลยค่ะ Okay, that's good. There are a lot of you who wants to become SPD. Now, let me ask you one question. If you want to become SPD, do you know how many managers you need in your whole team? อยากเป็น SPD คุณตอบคำถามคุณมิเกลหน่อยคะว่าคุณต้องการมีแมเนเจอร์กี่คนคะในทีมของคุณค่ะคุณจะขึ้นเป็น SPD ได้ค่ะ You need to know, alright? You need to know because for me, I know my numbers. That's why I come up with the following plan. ก็คือสำหรับเขารู้ไงคะว่าเขาจะต้องมีแมเนเจอร์เท่าไหร่เขาถึงจะได้ขึ้นเป็น SPD ค่ะเขาถึงจะได้ทำแผนตัวนี้ขึ้นมาค่ะ Okay, now come back to launching my business. So first, you need to know how many people you need to bring into your team, right? You need to calculate, you need to study. Number 2, you need to know how to help your team to grow on exponential growth. ก็คือว่าพอคุณมีเป้าหมายแล้วถูกไหมคะคุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้องการกี่แมเนเจอร์ต้องการกี่คนและทำยังไงคะให้คนเหล่านี้ค่ะเจริญเติบโตแบบโอ้โหพุ่งทะยานเลยค่ะ Okay, so what I'm going to share later, I will share in 2 parts. The first part is how I'm going to launch
one business partner, one brand partner to make them boost very, very fast. The second part, I will talk about launching to a team of more than 3,000 people in a few months' time. โอเคก็คือ2พาร์ทเนาะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ค่ะพาร์ทแรกค่ะก็จะทำให้คน1คนค่ะตอนให้คน1คนนะคะแล้วก็เจริญเติบโตในธุรกิจแบบพุ่งทะยานค่ะและพาร์ทที่2ค่ะก็คนสัก 3,000 คนขึ้นไปนะคะเจริญเติบโตทางธุรกิจแบบพุ่งทะยานเช่นเดียวกันค่ะ So this plan that I have in mind is a 90-day run. Okay, it's a 3 months run that can help you build a team. Not you, help me. Okay, I'm talking about myself, right? So that can help myself build a team that will keep rewarding us for the rest of our life. That's my goal. ก็คือว่าเป้าหมายของเขาใช่ไหมคะ90 วันค่ะจะทำธุรกิจให้เจริญเติบโตแบบนี้ใน90 วันนะคะก็ทำให้ทีมเจริญเติบโตแบบมีรางวัลให้ทีมด้วยนะคะใน90 วันค่ะ Now, first of all, we need to know when we sponsor someone into our team, not everyone will stay with you. That's normal, right? ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติถูกไหมคะถ้าคุณสปอนเซอร์ใครสักคนมาแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณก็ได้นะคะก็คือไม่ได้ทำธุรกิจกับคุณนะคะ Some of them will stay with you. Some of them they will quit the business after a few weeks or a few months, right? That's normal. ก็คือเป็นเรื่องปกติค่ะถ้าเกิดว่าเจอคนทำแล้วก็หยุดทำธุรกิจไปอาจจะทำได้2 สัปดาห์3 สัปดาห์1 เดือนแล้วหยุดทำไปเป็นเรื่องปกตินะคะ So have you ever thought why these people after they sign up with me, why they quit my team? นั่นแหละค่ะคุณก็จะต้องคิดถูกไหมคะว่าทำไมเนาะเขาทำงานกับเรามาแล้วแล้วเขาหนีจากเราไปอะค่ะ Okay, I've asked these questions to some of you before, so let me summarize these. So there are many reasons why people quit their LifeWave business. Some of these reasons are number 1, poor product experience. นั่นแหละค่ะก็คือว่าเป็นคำถามแล้วทำไมเขาถึงหยุดทำธุรกิจกับเราค่ะเริ่มจากอันแรกนะคะอันดับแรกก็คือมีประสบการณ์ไม่ดีกับสินค้าเนาะ Yep. So some of them after they join and then they use the product, they don't feel like they are getting the benefits. Then they will quit the business. That's very normal, right? ก็คือว่าคนนะคะอันดับต่อไปค่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ลูกค้าไม่ได้มีกำไรไม่ได้มีผลประโยชน์กับธุรกิจเขาก็ไปถูกไหมคะที่ธรรมดามากๆ Right? That happens to you also, right? So like okay, reason number 2, some of them if they cannot get customers, so if they join as brand partner but they try they cannot sign up any customer, then probably they will quit the business. ก็ง่ายๆแหละค่ะถ้าเกิดเข้ามาจอยแล้วนะข้อ2เราเข้ามาจอยแล้วหาลูกค้าไม่ได้เลยเป็นยังไงคะเขาอยากทำไหมเขาก็ไม่อยากทำนะคะ Okay, and then some of them they will quit the business because what they feel that there is no support from the senior from the upline. Yeah. ข้อ3ค่ะเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาไม่อยู่แล้วกับคุณเพราะว่าคุณไม่ได้สนับสนุนเขานั่นเองค่ะไม่ได้รับการสนับสนุนจากอัพไลน์ค่ะ Some they quit the business because they cannot make any commissions. บางคนค่ะเขาไม่ได้ค่าคอมค่ะไม่ได้คอมมิชชั่นค่ะก็เลยไปค่ะ Some of them they find that there's no opportunity for them to show their talent. Sometimes when every time they come to OPP, they don't have a chance to share or to speak. Then they feel there's no fun. Then they quit. บางคนนะคะเวลาเข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้โชว์ความสามารถของตัวเองนะคะไม่ได้เห็นความสามารถของตัวเองเวลาเข้ามา OPP ฉันก็ไม่ได้แชร์เลยแบบนี้นะคะเขาก็อาจจะไปก็ได้ค่ะ Some of them they feel that the team is not or isn't gelling very well, so they feel that this team is no fun, so they quit the business. บางคนค่ะก็มาเจอทีมแล้วทีมนี้ไม่สนุกเลยเคมีไม่เข้ากันนะคะก็เลยไปค่ะ And some of them they will say that wow I do a lot of work, I try a lot of things, but there's no recognition. My upline never feel that I'm doing a lot of work, so they quit the business. บางคนค่ะเข้ามาแล้วค่ะก็บอกว่าไม่ได้รับการยกย่องเลยทำงานก็หนักนะคะอัพไลน์ไม่เคยชมเลยนะคะอันนี้แหละค่ะเขาก็ไปจากธุรกิจได้เช่นเดียวกันค่ะ Okay, finally, some of them they feel that there's a lot of pressure from my husband. My husband say that I'm not making money in LifeWave, so my husband asked me to quit. So there are a lot of family pressure. บางคนค่ะครอบครัวกดดันมานะคะสามีบอกไม่ให้ทำธุรกิจแบบนี้ไม่เห็นทำแล้วได้อะไรเลยนะคะภรรยาจากบ้านนะคะบางคนแบบนี้ก็เธอโดนกดดันจากทางครอบครัวเขาก็ไม่ทำเช่นเดียวกันค่ะ Now there are many more reasons why they quit the business, but it's all normal because
everybody's reason is different. Some they have different reasons why they want to do the business. They have different reasons why they want to quit. It's normal. ก็คือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะคะที่คนจะหยุดทำธุรกิจไปนะคะไม่ว่าจะเหตุผลกลใดก็ตามนะคะเป็นเรื่องปกติค่ะ But the key question you need to ask yourself is, how do I make them stay with you? นี่แหละค่ะคือเหตุผลตรงนี้ที่ต้องทำแล้วค่ะทำยังไงให้เขาอยู่กับคุณค่ะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทุกคนต้องคิดแล้วล่ะค่ะ We know the reasons why they quit with the business, but why do they want to stay with us? How do we make them stay with the team? นั่นแหละค่ะก็คือเรารู้แล้วเนาะเหตุผลเขาจะหยุดไปแต่ทำยังไงคะเหตุผลกลใดที่ทำให้เขาอยู่ล่ะค่ะตรงนี้คุณต้องรู้ค่ะ Now to save time, because we don't have a lot of time, right? The answer to this question on how to make them stay is this. All you need to do is do the reverse of all these reasons. ก็คือว่าตรงนี้แหละค่ะทำยังไงให้เขาอยู่เนี่ยแหละค่ะก็คือย้อนกลับไปดูสิคะทำไมเขาถึงมีอยู่แล้วเอาเหตุผลตรงนี้แหละค่ะมาบอกนะคะอันนี้มิเกล this is the test also This is a test. Oh, okay. So now we are giving the answer already. Okay. you Okay, giving no problem. the answer already และ แล้วค่ะในข้อสอบมีด้วยนะคะบอกไว้นะคะเดี๋ยวจะมีใน Okay, ข้อ I'm สอบ gonna save you time. I will give you the answer as well. Okay. Now, how do you make your people stay when you say they don't have good product experience? All you need to do as the upline is to follow up with them and teach them how to use the product in the right way so that they will experience the good product experience. นั่นแหละค่ะก็ย้อนกลับไปข้อหนึ่งบอกว่าใช้สินค้าไม่ได้ผลนะคะเกิดประสบการณ์ไม่ดีค่ะคุณในฐานะอัพไลน์ค่ะเข้าไปสอนเขาสิคะให้ใช้สินค้าอย่างถูกต้องค่ะให้มีการติดตามผลอย่างถูกต้องนะคะให้เขามีประสบการณ์ที่ดีกับการใช้สินค้าค่ะ So if they experience good product experience, they will stay with you probably a bit longer. They will buy a bit more products. They will try. You get more opportunity to work with them. นั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าคุณสอนเขาดีแล้วนะคะเขาอาจจะใช้สินค้าคุณนานขึ้นเขาอาจจะใช้สินค้าคุณมากขึ้นค่ะคุณก็จะมีเวลาให้เขามากขึ้นนะคะ If they quit the business because they cannot get any customers, they cannot sponsor anyone, can you as the upline, can I as the upline, I work with them very closely in the first week and help them to sponsor the first few downlines. That's what I need to do. นั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าคุณเป็นอัพไลน์เป็นยังไงคะถ้าลูกทีมบอกว่าหาคนใหม่ไม่ได้ค่ะอันนี้1สัปดาห์แรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรียนกันไปแล้วค่ะต้องทำงานอย่างใกล้ชิดซึ่งกันและกันค่ะมีคอมมิตเมนต์ซึ่งกันและกันที่จะสามารถทำยังไงก็ได้ค่ะให้คนนี้นะคะใน1สัปดาห์ค่ะหาลูกค้าใหม่ให้ได้ค่ะ So if they quit the business because they did not make any commissions, my job as the upline is to make sure that I will help them to do Zoom meetings and do house meetings and OPP in the first week. I want to guarantee my people will be able to make at least $100, $200 or $300. Now after if they are able to make $300 in the first week, do you think these people will quit? No, they will not quit. They will stay with you. นั่นแหละค่ะถ้าเขาบอกว่าไม่มีรายได้เป็นยังไงคะ1สัปดาห์นี้เป็นไงถ้าคุณเป็นอัพไลน์ค่ะคุณต้องทำทุกวิถีทางค่ะไม่ว่าจะทำซูมนะทำเฮาส์มีตติ้งทำ OBP ทำยังไงก็ได้ค่ะต้องมีรายได้ที่คุยกันไว้นะ200เหรียญ300เหรียญต่อสัปดาห์ต้องทำให้เขามีรายได้ค่ะเพื่อที่เขาจะได้อยู่กับคุณไงคะ So if you are able to teach them and help them to sponsor people every week, at least for the first 3 to 4 weeks, okay? Do you think these people will leave? No, they will not leave. They will stay. ถ้าคุณนะคะสอนให้เขารู้จักสปอนเซอร์คนนะคะใน2สัปดาห์ถึง4สัปดาห์แรกที่เกิดที่เข้ามาจอยกันนี่แหละค่ะถ้าเขาสปอนเซอร์คนเป็นแล้วนะคะคุณคิดว่าเขาจะไปจากคุณไหมไม่มีทางเขาจะอยู่ And if you do your best to help them make $200-300 every week, do you think they will have family pressure? They will have less pressure. The husband, the wife, they will not ask them to quit the business. It's quite logic. ถ้าเขามีรายได้เนาะ
สักสัปดาห์ละ200-300 เหรียญคุณคิดว่าเขาจะมีปัญหาครอบครัวไหมคะปัญหาครอบครัวมันจะน้อยลงเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีสตางค์นะพูดกันได้นะว่ามาทำธุรกิจแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าคอมมิชเมนต์ตรงนี้ที่จะมีคอมมิชว่ากันทำงานด้วยกันมาแบบนี้นะคะและก็ปัญหาพวกนี้ต่างๆนั้นนะมันก็จะลดน้อยลงไปเองค่ะ So this is what I plan to do, okay, for my people, for my when I launch every single downline, this is what I'm gonna do. ถ้าเกิดว่าเขาทำงานให้กับดาวไลน์1 คนนะเปิดตัวในธุรกิจกับดาวไลน์1 คนสิ่งที่เราจะต้องทำค่ะ Now you have to remember, your first meeting with your new downline is the most important 30 minutes meeting. ถ้าfirst meeting ก็คือประชุมครั้งแรกค่ะของกับดาวไลน์นะคะ30 นาทีเดียวนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ So always pay very, very important attention to this first meeting. Now, when you sign up someone new, a new brand partner, always first make this appointment first. Okay, if he or she is not in front of you, call or text her, make an appointment for 30 minutes meeting. This is very, very important. อันนี้ค่ะคือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าจะเริ่มต้นธุรกิจกับใครนะคะโทรไปก็ได้ค่ะหรือว่าไปหาเขาก็ได้ค่ะขอเวลา30 นาทีในการคุยกันค่ะ This 30 minutes, what are you going to talk about? Let me tell you what I will do. Okay, I will congratulate him or her for joining LifeWave, and then I will teach them the right way to use the product, the simple way. ก็คือว่า30 นาทีแรกนะคะอันดับแรกก็คือต้องมาโอ้โหยินดีด้วยในการเข้าร่วมธุรกิจด้วยกันนะคะและต่อมาคือสอนใช้สินค้าอย่างถูกวิธีค่ะ I will not only teach them to use the product, I will also teach them how to record their story. You would have to teach them how to take their own photo the first time, right? And then how to notice what are the changes in their body to experience the benefit of the product. ล่ะค่ะก็คือเป็นยังไงคะสอนไม่ใช่สอนให้แค่ใช้สินค้านะคะแต่สอนให้เก็บข้อมูลด้วยนะคะก็อย่างเช่นเราเจอใครเนาะถ่ายรูปครั้งแรกถูกไหมคะเราก็ต้องบอกเขาถูกไหมว่า7 วันคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง14 วันคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง1 เดือนคุณจะเปลี่ยนไปแบบไหนนะคะให้บอกให้เขาฟังค่ะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับเป็นยังไงค่ะ Okay, number 2, you need to set goals and expectation. Even if they are only there to use the product, you also need to set some goals. What do they want to achieve? If they want to do business, how much money they want to make? What are their goals and dreams? What do they want to achieve? You need to understand all this. นั่นแหละค่ะอันดับที่ต่อไปละค่ะก็คือตั้งเป้าหมายซึ่งกันและกันนะคะถ้าเกิดว่าเขาอยากจะทำธุรกิจก็ต้องตั้งเป้าหมายในเรื่องของการขึ้นตำแหน่งการที่จะทำธุรกิจต่อไปยังไงแต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของเป็นการใช้ product นะคะเป็นการใช้สินค้าก็ต้องบอกเขาละค่ะว่ากี่วันนะคะสินค้ามันถึงจะเห็นผลอะไรยังไงมากับคุณค่ะ Number 3, you need to do some simple training. Okay, don't need to teach everything. You don't need to teach them compensation plan. New people will never understand the compensation plan. ก็คือว่าอันดับต่อไปค่ะเป็นการเทรนนิ่งแบบง่ายๆเลยนะคะสอนอะไรที่เป็นขั้นพื้นฐานค่ะยังไม่ต้องสอนถึงแผนเลยค่ะบอกว่าบางคนค่ะที่เป็นคนใหม่ๆหรือจะไม่เข้าใจแผนค่ะ Let me ask you, who amongst you can understand fully the compensation plan? I can tell you, most of the time is the SPD, the PD, the ED. You guys will understand the compensation plan. But even if you are a manager or director, even if you are earning money already in LifeWave, you may not understand the whole compensation plan. ถ้าเกิดบอกว่าพูดถึง compensation plan พูดถึงแผนของเรามานะคะถ้าเป็น PED PD SPD ก็คงจะเข้าใจแหละค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นแค่ระดับ manager บางคนก็จะไปเข้าใจแผนเลยนะคะก็อาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้ว่ามันได้ตังค์มายังไงอะค่ะ So this is what I'm going to do. I don't want to confuse my new brand partner with every bit of information. I'm going to give them just 3 or 4 simple training. ก็คือว่าเขาจะไม่ทำให้ลูกทีมของเขานะคะวุ่นวายสับสนไปนะคะกับ compensation plan นะคะเขาจะสอนสิ่งง่ายๆ 3-4 อย่างค่ะ Number 1, I'm going to teach them about LifeWave products. Most importantly, some basic information about X39. ก็คืออันดับแรกค่ะจะพูดถึงเรื่องสินค้าค่ะโดยเฉพาะ X39 ค่ะ Number 2, I will teach them how to talk to their friends about LifeWave or the product. Some simple questions they need to ask. ก็คือว่าอันดับที่2ค่ะจะบอกเพื่อนยังไงจะคุยกับเพื่อนยังไงมีคำถามง่ายๆเนาะที่จะต้องคอยตอบกันแบบไหนค่ะข้อ2ค่ะ
For example, you can teach them to ask people, "Hey, what is happening with your knee? Are you experiencing pain? If I can show you some ways to reduce your pain, would you like to try?" So teach them some simple questions. ก็คือสอนให้พูดเลยให้ถามคำถามง่ายๆไปอุ้ยคุณคะคุณมีประสบการณ์ที่แย่กับเข่าอยู่หรือเปล่าคะคุณคิดว่าคุณปวดหัวเข่าอยู่ไหมคุณอยากจะรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ Number 3, I'm going to teach them how to sign up a new brand partner or a new customer. I will teach them in the back office how to use. ข้อ3ละค่ะมาถึงแล้วว่าเขาจะทำยังไงนะคะว่าจะให้รู้สึกจากสมัครอะค่ะรับสมัครคนเข้ามาได้นะคะรู้จักการทำ back office ค่ะ So every other thing in the back office, I will not teach first. I will only teach them how to sign up new customers or new brand partners. Because other things will come when they start to make commissions. อย่างอื่นต้องสอนค่ะสอนอย่างอื่นไปทีหลังเลยค่ะอันดับแรกเลยค่ะสอนให้สมัครคนให้เป็นค่ะใน back office ค่ะ And the final part I want to discuss, this is the most important one, is when and where and how and how I'm going to help you do your recruitment event. ก็คือว่าอันดับต่อไปอันนี้สำคัญสุดๆนะคะเพราะว่าเขาค่ะจะต้องถามว่าทำที่ไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่เนาะทำยังไงค่ะที่จะทำเป็นอีเวนต์นะคะเป็นงานจัดกิจกรรมที่คุณจะสามารถที่จะรีครูทคนของคุณได้ค่ะ Now I know that company already have OPP and Zoom every week. Your team, your big team, or also have your own OPP and Zoom or whatever training every single week. I know, but what I'm talking about is your launch event for your new brand partner. I'm doing this only for you. ก็คือว่าจริงๆเนาะบริษัทก็มีซูมบริษัทก็มี OPP หรือไปทีมใหญ่ๆก็มี OPP ที่จะทำกันทำให้มีผู้คนเข้ามาใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นเฉพาะเจาะจงสำหรับคนคนนั้นค่ะที่จะมีงานให้คนคนนั้นค่ะสามารถที่จะรีครูทคนขึ้นมาได้ค่ะ I've already told you guys like a few times that how I launch my people is, let's say today I do a Zoom meeting in the morning, 10 o'clock in the morning. So if I were able to sign up one people, okay, if I signed up Kun Pat, so immediately I will talk to Kun Pat and say, congratulations, I will do this 30 minutes meeting with her. Congratulations, this is how you use the product, and now I want to help you launch your business. ก็คือว่าอย่างเช่นว่าสมมติว่าเมื่อเช้านะคะเขามารีครูทดิฉันนะคะดิฉันก็ลงทะเบียนเป็นแบรนด์พาร์ทเนอร์ให้เขาเรียบร้อยไปแล้วนะคะเขาเลยต้องทำซูมมิทติ้งหรือว่ามาเจอกันนะคะเพื่อจะสัก30 นาทีที่ตอนที่คุยกันเมื่อกี้ไงที่บอกว่า30 นาทีใช่ไหมคะเข้ามาคุยกันแล้วก็บอกโอ้ยินดีด้วยกับการเข้ามาสู่ไลฟ์เวฟค่ะและสิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าจะทำยังไงก็ได้ค่ะให้ดิฉันค่ะเปิดตัวในการทำธุรกิจไลฟ์เวฟค่ะ Okay, so how do I help you launch your business? First, I will talk to Kun Pat. I said, today itself, because now it's 10 o'clock, right? 10 o'clock in the morning. Today, I will help you do a few Zoom meetings. I will help you do one Zoom meeting for you. There will be no one else. It's only for you. Okay? You go and call and invite all the friends that you can into the Zoom meeting. When is it happening? I give you 3 hours. Okay? So I will do one Zoom meeting for you at 1 p.m. This is only for you. Doesn't matter how many people. If it is 3 people, 5 people, 10 people, 20, doesn't matter. Because it's only for you. I will do it for you. It will take 25 minutes. I will help you recruit your people. ก็คือว่าสมมติว่ารีครูทดิฉันได้ตอน10 โมงเช้าใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าให้3 ชั่วโมงหลังจากนี้ไปนะคะเขาจะมีเวลาให้ดิฉันค่ะให้ดิฉันคนเดียวเลยไม่มีใครเลยทำซูมขึ้นมาสัก1 ซูมนะคะเพื่อให้ฉันชวนคนค่ะเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็น2 คน 3 คน 5 คน 10 คนแล้วแต่ความสามารถของดิฉันในการชวนคนเข้ามาค่ะเพื่อที่จะให้เขานะคะทำซูมให้ปิดการขายให้เราทำรู้จักว่าจะบอกสมัครใครให้คือเขาจะทำให้เราเลยค่ะเรียกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆค่ะ So some of you may be thinking, oh my God, just 3 hours. I don't have enough time to invite people for 3 hours, right? I can tell you, 3 hours, 10 hours, 3 days, 3 weeks, it's the same. They will invite the same people. ก็คือว่าถ้าเขาบอกโอ้โห3 ชั่วโมงจะไปหาใครมาทันเนาะจะไปรีครูทใครมาได้มานั่งฟังอะไรแบบนี้นะคะคุณมิเกลแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็น3 ชั่วโมงค่ะ3 วันนะคะ3 สัปดาห์หรือ3 เดือนเขาก็จะได้คนแค่นี้ละค่ะในครั้งแรก
You give them 3 days to invite people, it will still be the same 5 people. It's the same. So might as well do it fast. ก็คือว่าจะทำให้เร็วเข้าไว้นะคะคืออันดับแรกค่ะคือธงต้องทำให้เร็วเข้าไว้เขามั่นใจค่ะไม่ว่าจะเป็น3เดือน3วันก็ได้คนแบบนี้แล้วค่ะ So immediately in that Zoom meeting, you will help them do the presentation. Okay? Remember, don't take too long time. 20 minutes to 25 minutes. That's all. Okay? I can share with you. I've been doing lately this Zoom meeting for some of our leaders in the Philippines. I've done it a few times. Takes only 20 minutes. I even have the PowerPoint. I even have the script as well. I can share with Kun Pat so you can translate into Thai. You can share with all the leaders if they want to. It will just take 20 minutes to present your business and then you will do the closing. ก็คือว่าเขาบอกว่าเวลาทำซูมมิทติ้งอย่างนี้ค่ะไม่ได้ใช้เวลามากนะคะ20-25 นาทีค่ะก็มีสไลด์ด้วยเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ดิฉันลองแปลนะคะเดี๋ยวคราวหน้าดิฉันจะสอนให้นะคะว่า20-25 นาทีค่ะในการพูดทั้งหมดเลยค่ะจะพูดถึงเรื่องสินค้าพูดถึงเรื่องอะไรทั้งหมดเลยค่ะและก็ปิดการขายให้ได้ภายใน25 นาทีถึงค่ะ Now there are 2 benefits when you do this. Number 1, yes, English, no problem. I will share with you in English, and then the Thai version, I need Kun Pat to help me translate the Thai version, and then you will have the script as well. I will have the word by word. If you don't know how to talk, you just follow the script. Congratulations, welcome, all these things, everything I've written. Okay, it will take less than 20 minutes if you do it yourself. Now, yes, please. โอเคก็คือว่าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเขาจะส่งสไลด์มาให้เดี๋ยวดิฉันจะแปลให้นะคะใครอยากได้เป็นภาษาอังกฤษก็บอกมานะคะในภาษาไทยเดี๋ยวดิฉันจะแปลให้แล้วอาจจะมาสอนสักคลาสหนึ่งให้ค่ะ So I was saying there are 2 advantages, 2 benefits if you do this. Number 1, if you do a 20-minute Zoom meeting instead of a 2-hour Zoom meeting. Now if you do 2-hour Zoom meeting in one day, how many Zoom meeting can you do? Maybe 1 or 2. But if you do a 20-minute Zoom meetings every day, you can do at least 5 or 10. ว่าคุณจะทำซูมมิทติ้งเนาะ1ซูมในสัก2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งทำได้วันละกี่ครั้งคะ2 ครั้งหมดแรงค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำ20-25 นาทีแบบนี้นะคะคุณอาจจะทำได้5ซูมเลยนะ And I can guarantee you, if you do 2-hour Zoom meeting, the people who sign up will not be more than 20 minutes Zoom meeting. It will be almost the same. ให้ทำซูมเข้าไปเถอะค่ะ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอย่างที่เคยทำนะคะแต่ว่าทำ20 กับ 25 นาทีเขาบอกได้เลยค่ะว่าคุณสามารถปิดสมัครได้จำนวนคนพอๆกันค่ะ So if you do 20-minute Zoom meeting, your downlines, they will see that, it is so easy to do. I can also do it. This is the first benefit. กำไรสิ่งหนึ่งเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณทำซูมมิทติ้ง20-25 นาทีเป็นยังไงนะคะง่ายถูกไหมคะเวลาง่ายใครเห็นดาวไลน์เห็นเป็นยังไงฉันทำได้แบบนี้สบายมาก So if you do 2-hour Zoom meeting, I can guarantee you, most of your downline will be thinking, oh my god, this is so difficult. This is very difficult. Only my upline can do. I cannot do. ทำซูมมิทติ้งสัก2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะดาวไลน์คุณมาเห็นเป็นยังไงยากเหลือเกินทำไม่ได้อัพไลน์ถึงทำได้ถึงทำเองทำไม่ได้แน่นอน The second benefit is that once you do this, you will find that there will be more people who is willing to do their own meetings. It's not every day on you. You will have more teammates in your team. They want to do the same. ก็คือว่าไม่ว่าจะมีทีมมากแค่ไหนนะคะคนทำก็ทำแบบนี้20-25 นาทีทำซ้ำๆแบบนี้นะคะบางคนเอาไปแล้วทำเองได้แล้วก็คุณเองก็สามารถทำได้หลายๆครั้งใน1 วันค่ะ So okay, back to how we launch this downline. Immediately, okay? Try if you can do it on that day, the same day itself. Today you sign up. Today I will help you launch your team. ก็คือพยายามทำให้ได้ในวันเดียวกันนะคะถ้าวันนี้เขาสมัครปุ๊บวันนี้แหละค่ะจะต้องทำให้เขาทำทีมไม่ได้ค่ะ Okay, do 1 or 2 Zoom meetings just for you in today itself, and then at night, if you okay, do a house meeting. Where is it? Do it in your brand partner's house. ก็เกิดว่าทำซูมแล้ว1-2 ครั้งได้เลยนะคะในวันหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะคะกลางคืนค่ะให้ทำ house meeting โดยทำที่ไหนทำที่บ้านของคนที่คุณเป็นสปอนเซอร์มานั่นแหละค่ะ Okay, so how the flow is going to be now? For example, the first Zoom meeting you do for them,
maybe they invited 10 people into the Zoom. And then after you present, and then you follow up for a few hours, then maybe 1 people signed up, let's say, for example, right? So that means you have a team of 2 people now. ก็เกิดว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นนะคะพอเขาสมัครปุ๊บเราทำซูมให้เขาเลยพอทำซูมให้เขาเลยค่ะจะมีคน3คน5คน10คนในซูมนั้นถ้าโอ้โชคดีมากๆเลยมาถึงปุ๊บมี1คนสมัครจากในซูมเป็นยังไงคะตอนนี้ในทีมเขามี2คนแล้ว So you have a choice to do another Zoom meeting for these 2 people. Okay, again, ask them. I'll give you 2 hours. Invite as many people as possible into the next Zoom. It's going to be 4 o'clock, 4 p.m. Okay, I'll do for you. So invite as many people in the Zoom. I will help you close. Okay, these people. ก็คือว่าพอมันเป็น2คนถูกป่ะคะก็ถามเลยค่ะอีกคนนึงมาว่าเวลาสมัครแล้วมีเวลาให้เหมือนกันค่ะให้3ชั่วโมงค่ะตะกี้บ่ายโมงเนาะเป็นสัก4โมงเย็นค่ะถ้าเกิดว่าหาคนให้ได้3คน5คน10คนเข้ามาให้ได้มากที่สุดในซูมนะคะฟุตคุณกล่าวว่าหาให้ได้ด้วยนะและก็มาทำซูมด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นอีกครั้งหนึ่งในการทำงานนะคะเขาจะช่วยอีกค่ะ So and then at night do a house meeting in your brand partner's house in the living room itself. Okay, ask whoever who is signed up, they must come, and also at the same time they must bring a few people to come. ก็คือทำ house meeting ให้ในคืนนั้นเลยนะคะถ้าเกิดมี2คนแล้วนะคะที่สมัครมาแล้วใช่ไหมคะมาทำที่บ้านเขาถูกปะคะทั้งของ2คนขอให้มานะเสร็จแล้วลองชวนเพื่อนมาด้วยอาจจะอีกคนละ2คนอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ค่ะให้มาค่ะ So during the house meeting, you have a bit more time because people already come to the house, right? So you have a bit more time. ถ้าเกิดว่าเป็น house meeting ค่ะก็จะมีเวลามากขึ้นอีกสักนิดนึงค่ะเพราะว่ามันเจอกันตัวเป็นๆแล้วค่ะ So in the house meeting, you can still do the same OPP. It takes about 25 minutes. Plus, you have time to do demo. Plus, you have time for them to ask questions. You have time to ask your downline to share their experience, their testimony. So you have about 1 hour. ก็คือใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะทำ OPP เหมือนเดิมเนาะ 20-25 นาทีเหมือนที่ทำในซูมค่ะได้มีเวลามาลองสินค้าค่ะได้มีเวลามาตอบคำถามด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีการแชร์ประสบการณ์กันเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ใช้ไปแล้ว1วันที่ผ่านมานี่ค่ะ So if I were doing the business, this is how I was launch my brand partner on the first day. And on the subsequent second day, third day, I will keep helping the same brand partner do Zoom meeting. I will do a few times and do house meetings a few times and show them how to do and show them it's so simple that they can also do it themselves. ก็คือว่าอย่าลืมว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ยังทำแบบนี้ได้นะคะกับคนที่เพิ่งสมัครมาแบบนี้นะคะก็คือติดตามเขาอย่างใกล้ชิดนะคะตลอดมานะคะแล้วทำสิ่งง่ายๆเขาบอกว่าให้ใช้ง่ายๆนะคะให้เขาดูและทำตามแบบเราทำได้ค่ะ Okay, so do for 2 to 3 days and then you encourage your downline. You can do it yourself also. ถ้าเกิดทำสัก2-3 วันแล้วค่ะดาวไลน์ของคุณเป็นไงคะเห็นสิ่งง่ายๆเขาสามารถทำตามและทำเองได้ค่ะ Okay, so now I only have about 15 more minutes before I need to go for another meeting. But this is how I'm going to launch 1 people. But next up, I'm going to share with you very quickly how I'm going to launch a team of people. นั่นแหละค่ะตอนนี้เหลือประมาณสัก15 นาทีค่ะเขาจะมาพูดถึงทำยังไงล่ะคะตะกี้คนเดียวถูกไหมคะทีนี้เกิดว่าถ้าเกิดอยากจะทำแบบ 3,000 คนหรือเราพูดมาสักครู่จะทำยังไงคะ Do you guys want to learn or not how to launch a team of people? อยากเรียนไหมคะอยากเรียนส่งนิ้วโป้งมาอยากเรียนไหม If not, then we save it to next time. They said yes. Just Okay. they give the thumbnail. Okay. Very quickly. My goal is to use about 3 months' time, 90 days, to launch a few events that will build up until 3,000 people. That's my goal. คือเป้าหมายของเขาค่ะก็คือว่าจะทำงานแล้วทำอีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งนะคะให้ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะให้คนสัก 3,000 คนนะคะอันนี้คือเป้าหมายของเขานะคะ Do you want to host an event for your own whole team for 3,000 people or 2,000 people 3 months from now? Do you want to do that? คุณอยากจะทำไหมคะอยากจะทำอีเวนต์ให้คน 3,000 คน 5,000 คนของคุณไหมคะ Okay, briefly, let me tell you what do you need to prepare. A few things. Number 1, you need to
have a very very important reason why do you want to do it so fast เอาละค่ะอันดับแรกค่ะที่คุณจะต้องทำนะคะเป้าหมายต้องแข็งแกร่งนะคะต้องมีความเกิดจุดประสงค์ต้องแข็งแรงนะคะในการจะสร้างธุรกิจไลฟ์เวฟนะคะที่จะประสบความสำเร็จค่ะ because I'm going to tell you what I'm going to share with you is not going to be easy all right it's going to take a lot of commitment so I don't want you to start and then you give up like halfway you need a very very important reason why you need to launch your business so fastนั่นแหละค่ะคุณจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนแน่นอนนะคะห้ามล้มเลิกกลางคันนะคะฉันต้องการความสำเร็จจากธุรกิจนี้ทำไมฉันต้องการความสำเร็จจากธุรกิจนี้คะและต้องการจะเปิดตัวธุรกิจนี้ให้ยิ่งใหญ่อะค่ะ so you need a really really good reason because I don't want you to give up I don't want you to do it halfway and then you say it's too hard เขาไม่อยากให้คุณยอมแพ้กลางทางนะคะทำไปครึ่งๆกลางๆแล้วยอมแพ้เขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ okay for me every day I will look at the picture of my wife and my kid because these are the most important people for me in the whole world okay every day I know whenever I'm tired or if I have a reason I want to take a rest or whatever I will look at their face and I tell myself why am I doing this I'm doing all this because I want to bring a better life for them just the two of them because they are the most important people in the world ถ้ามีลูกนะบอกมองหน้าลูกเขาไว้ค่ะว่าถ้าทำธุรกิจแบบนี้เพราะอะไรทำไมจะต้องเหนื่อยหนักสาหัสแบบนี้เพราะต้องการชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพราะต้องการให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะเรามองหน้าคนที่เรารักไว้นะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายอะไรอย่างแรงกล้าไว้ค่ะ so every time when I look at the picture look at their face I will tell myself however hard it is however difficult however many people will say no to me they will slam the door on me whatever they do to me I will keep on doing what I know is right เขาบอกว่าดูรูปไว้นะดูรูปมองหน้าคนที่คุณรักไว้นะคะแล้วก็มองไว้ว่าเป้าหมายจุดประสงค์ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนค่ะไม่ว่ามันจะทำยากแค่ไหนไม่ว่าจะทำยังไงเขารู้ว่ามันเป็นหนทางที่ดีนะคะเขารู้ว่ามันเป็นทางที่ถูกเขาจะทำมันให้ได้ค่ะ so I don't know about you you have to find what is the reason that you really must do this you really must make this money you really must become SPD you have to find your reason นั่นแหละค่ะหน้าที่ของคุณแล้วล่ะค่ะที่จะต้องหาทางค่ะหาเหตุผลที่คุณคิดว่าทำไมคุณถึงจะต้องทำธุรกิจแบบนี้นะคะคุณต้องหาเหตุผลตรงนี้เก็บกลับมาไว้แล้วค่ะ so number 2 that thing that I need to have is I need to set goals because I told you if I want to become SPD in 3 months if I want to become SPD in 6 months how many people I need to recruit in my team how many managers I need to have how much volume I need to have how many rank advancement what kind of commissions that I have I need to have all these goals calculated and then put into my goal my list of goals that I need to achieve ก็คือว่าอันดับต่อไปค่ะเป็นการสร้างเป้าหมายถูกไหมคะอันดับแรกทำไมแล้วนะอันดับที่2เป็นการสร้างเป้าหมายค่ะสร้างเป้าหมายว่าทีมของคุณค่ะจะต้องมีทีมกี่คนเนาะแต่ต้องมีคะแนนเท่าไหร่ถึงจะต้องขึ้นไปถึงตำแหน่งที่คุณต้องการได้นะคะมีค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่นะคะเราต้องขึ้นตำแหน่งไหนภายในกี่เดือนแล้วก็ต้องมีแมเนเจอร์กี่คนอย่างที่เขาถามเมื่อกี้นะคะว่าในทีมของคุณขึ้นมานะคะตรงนี้แหละค่ะเป็นการสร้างเป้าหมายของคุณค่ะOkay, number 3, you need to plan in terms of your time and finance. You need to be ready to commit a lot of time, and you need to commit to some investment in terms of product or demonstration or whatever. You need to be prepared to invest all this. นั่นแหละค่ะสิ่งต่อไปค่ะคุณจะต้องทุ่มเทและลงทุนในการทำงานนะคะทุ่มเทใช้เวลาทั้งหมดในการทำงานตรงนี้มานะคะลงทุนในการมีสินค้าที่จะเอาไปทดลองให้กับผู้คนนะคะแล้วก็ทุ่มเททำให้ธุรกิจของคุณเจริญเติบโตค่ะ Now let me ask you one question, right? Because I know that this kind of plan is not for everyone. Because some people they want to do it fast, some want to do it slow. But let me ask you one question. If I tell you, คำถามคุณ1คำถามค่ะคือธุรกิจแบบนี้ค่ะบางคนไปได้เร็วบางคนไปได้ช้านะคะบางคนไปได้ไม่เหมือนกันนะคะขอคำถามของเขา1คำถามค่ะ If I tell you, for example, คุณพัสสอง or คุณ Ponchai, okay? I ask any of because you guys want to know the plan, right? If I ask you 3 months from now, 3 months, 90 days from today, you will become SPD. But you need to put in 16 hours every day. Starting tomorrow, you have to work 16 hours every day. Every single day, you need to work 16 hours, 16 hours, 16 hours every single day for 90 days. Are you willing to do this or not?
คำถามของเขาก็คือว่าถ้าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะคุณต้องลุกขึ้นมาทำงานหนักค่ะวันละ16 ชั่วโมงนะคะทุกวันค่ะเป็นเวลา90 วันค่ะคุณสามารถจะทำมันได้ไหมคะ So you need to figure out what kind of commitment are you are ready to invest into your business. Okay, if you want to do it really fast. I said 15 hours with my sleep pattern. No problem. I am just asking a question. Are you willing to commit the kind of time and commit the kind of investment into your business to make it right if that is really your goal? ก็คือว่าตัวนี้ค่ะมันเป็นแค่เป้าหมายของคุณนะคะคุณจะทำอะไรยังไงทำงานแบบไหนที่จะเป็นไปถึงเป้าหมายของคุณให้ได้นะคะก็คือการสร้างเป้าหมายแล้วก็ไปทำตามเป้าหมายของคุณนะคะ How many hours is up to you? Okay, how you strategize ชั่วโมงเรื่องของคุณนะบางคนขอ8 ชั่วโมงบางคนขอ10 ชั่วโมงแล้วแต่คุณนะ Okay, the next what I'm going to show you is just my case. Okay, you can take it as a reference. You go and find your own strategy, but this is what I'm gonna do. นี่เขาพูดถึงตัวของเขาค่ะเขาทำงาน16 ชั่วโมงต่อวันนะคะนั่นแหละค่ะแต่ว่าคนของคุณต้องสามารถตั้งเป้าหมายของคุณได้เองค่ะ Okay, why I say 16 hours because I used to do that. That's what I used to do when I was really fight. There were 2 times I really was fighting for my business. I did it twice. Okay, but I'm not asking you to do it for long term. It's just for. เขาไม่ได้ขอนานนะก็ขอแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะ Okay, now it's up to you. Again, this is what I'm gonna do. You can take it as a reference. There are a few things I need to prepare. Number 1, I need to prepare people. ต้องดูสิ่งที่เขาต้องเตรียมค่ะอันดับแรกค่ะเขาต้องเตรียมคนแล้วล่ะค่ะ Because I need to build a new business. I need to have a new list of people that I want to bring into my business. นั่นแหละค่ะอันดับแรกเห็นไหมคะสร้างรายชื่อค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะการสร้างรายชื่อเพื่อจะทำให้คนเหล่านี้ค่ะเข้ามาสู่ธุรกิจของคุณค่ะ Okay, last week all of you told me that you have your list of prospects. Now, if you want to do this for 90 days, I need you to prepare a fresh new list of prospects that you think if these people join my team, my business is going to go up. ราคาก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนแล้วเนาะถ้าเกิดว่ามีคนนี้เข้ามาอยู่ในทีมแล้วจะต้องมั่นใจแล้วค่ะทีมฉันจะต้องเติบโตอย่างแน่นอน Number 2, you need to have products ready. If you want to do this business and really fight for it for very fast and furious, but you don't have products in hand, then there's nothing you can do. You need to have enough products. คุณต้องมีสินค้าที่พอเพียงด้วยนะคะเพียงพอของสินค้าแล้วก็ในเรื่องถึงเอกสารต่างๆนานาในเรื่องของสินค้านะคะ Number 3, I know that if I want to do this fast, I need to have the right tools, the right product material, the brochure, presentation, okay, PPT, video, everything I need to prepare. ต้องเตรียมพร้อมไปถึงวิดีโอนะคะโบชัวร์แผ่นพับนะคะรวมไปถึง presentation ที่ต้องเตรียมพร้อมนะคะต้องเตรียมไว้ให้ดีค่ะ Number 4, I need to have a plan. Plan as in what? I need to plan my time, a detailed time of every single day. When is the Zoom happening? When is training happening? When is my meeting with my leaders? All this need to be planned out in my schedule. นั่นแหละค่ะสิ่งต่อไปก็คือคุณต้องมีแพลนนะคะเป็นแพลนก็คือกำหนดว่าต้องทำซูมวันไหนต้องมี OBP วันไหนไปเจอใครเมื่อไหร่นะคะแล้วก็จะเรียนสินค้าอะไรยังไงต้องแพลนไว้ให้ดีให้หมดค่ะ And once again, it's up to you to do your planning, but this is how I would plan. I've done it before. Every day, I wire my mind to start work at 8 o'clock in the morning, and I will end my work at 12 o'clock midnight. So every day is 16 hours. But that's me, okay? It's up to you to do your planning. นั่นแหละค่ะก็คือแผนของเขาเนี่ยก็คือ16 ชั่วโมงในการทำงานเห็นไหมคะอันนั้นแหละค่ะต้องจำไว้เลยนะคะว่าฉันมีเวลาในการทำงาน1 วันเนี่ย16 ชั่วโมงนะคะอันนี้เรื่องของคุณนะคุณอาจจะแพลน8 ชั่วโมงของคุณจัดมาเลยค่ะ And finally, I need to prepare my pitch. What is my pitch? What is my elevator pitch? The elevator pitch is just 1 or 2 sentences of people that will make people interested in what I want to talk about. อันนี้น่ารักมากนะคะเขาจะต้องจัดเตรียมสิ่งที่เขาว่าทำแล้วสะกิดใจคนน่ะหมายถึงว่าอาจจะเป็นประโยคที่พูดแล้วสะกิดใจคนขึ้นมานะคะให้โดนใจคนขึ้นมานั่นแหละค่ะตรงนี้คือสิ่งที่เขาต้องเตรียมไว้ทั้ง2-3 อย่างค่ะ And then I need to have my 60-second story. The story that's about me. 1 about products,
one about business, why I want to do this business. What have I experienced after using the product? My 60-second stories. I need to prepare. 60 seconds ก็คือว่าคือ60 นาทีเป็นเรื่องคือ1 นาทีในการพูดนั่นแหละค่ะที่จะต้องทำให้คนเนี่ยเข้าใจว่าทำไมค่ะเขาถึงได้ใช้สินค้าของไลฟ์เวฟนะประทับใจอะไรยังไงมาอันดับที่2ค่ะในเรื่องของ business ค่ะในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะ2อย่างนี้แหละค่ะ Okay, the next part is something that I'm just sharing you. Okay, I'm just sharing you what I would do, but I don't have a slide. Okay, this is what I would do. You can take it as a reference and you make your own plan. ค่ะอันนี้เขาจะแชร์นะคะในเรื่องของที่เขาทำนะคะก็เขาไม่มีสไลด์นะตัวนี้เขาจะแชร์ในเรื่องของที่เขาทำค่ะแล้วคุณก็เอาตัวนี้แล้วค่ะมาปรับแต่งแล้วก็ทำตามในแบบของคุณได้นะคะ Okay, this is what I'm gonna do. First of all, I need because my goal is to have 3,000 people, right, in about 3 months' time. So ก็คือเป้าหมายของเขาก็คือได้ 3,000 คนใน3 เดือนค่ะ So I've calculated. I think I will need at least 20 people in my key leader team. เขาก็ลองคำนวณดูแล้วนะเขาต้องการ20 key leader คือ20 ผู้นำที่เป็นผู้นำหลักๆของเขาค่ะ Now, these 20 people are what I will call my founders, my team's founders. Okay? ก็คือตัวนี้ละค่ะเป็นผู้ก่อตั้งทีมละค่ะมาละค่ะ20 คนนี้ค่ะ I will use how my 60-second story, my pitch, my presentation, whatever. I will use 2 weeks time to talk to my 100 people in my list or 200 people in my list. And I need to find these 20 people who wants to be my founders. ตะกี้นี้ค่ะเขาพูดว่าเขามีอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆนานานะคะประโยคสะใจประโยคเด็ดๆต่างๆนานาค่ะเขาจะบวกคน100 คนค่ะเพื่อจะหา20 คนที่ว่าอยากจะมาเป็นคนที่ร่วมเปิดโรงเรื่องร่วมหัวจมท้ายพูดอย่างนี้เนาะ20 คนที่มาร่วมธุรกิจกับเขาไหม So I will from today, day 1, I will set 2 weeks time. So 2 weeks from today, I will have a founders meeting. I will bring all these 20 people. They already agreed they want to commit to work with me. And then 2 weeks from now, there will be a meeting for these 20 people. นั่นแหละค่ะเขามีเวลาไว้2 สัปดาห์ค่ะ2 สัปดาห์ในการหาคนที่มาร่วมเป็นผู้ก่อตั้งนะคะกับเขานะคะเป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจตัวนี้กับเขานะคะ20 คนตรงนี้ค่ะจะต้องมาประชุมร่วมกันนะคะภายใน2 สัปดาห์นี้ค่ะ Of course, every day, why I need to spend a lot of commitment of time is because every day when I talk to someone and sign someone up as my founder, I will also do, you remember, I will help them launch their home meeting, launch their Zoom and all these things every day I have to do. ก็คือว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่า20 คนนี้เวลาเขาหามาได้ใช่ไหมคะเขาจะต้องทำสิ่งที่เขาสัญญาไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะทำ Zoom meeting ค่ะทำ House meeting นะคะหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้คนเหล่านั้นค่ะเรียนรู้ในธุรกิจได้เร็วที่สุดแล้วก็เขาเป็นคนที่ช่วยเหลือนะคะ So my goal is 20 people. It's up to you how many you want. You want 10, you want 5, 15, it's up to you. Okay? ก็คือถ้าเป็นคุณนะเรื่องของคุณนะคุณจะวางเป้าหมายไว้10 คน 5 คนเรื่องของคุณนะคะแต่ของเขาคือ20 คนค่ะ Okay. Now, in the founders meeting, in the 2 weeks from now, in that founder meeting, there are a few things I need to train them. Number 1, I need to train them to understand the product. Number 2, they need to understand the compensation plan because they are the founders, right? And number 3. โอเคค่ะก็คือ2 สัปดาห์นี้ใช่ไหมคะต้องทำแผนที่จะมีตติ้งกันทำแผนที่จะประชุมกันใช่ไหมคะสำหรับผู้ก่อตั้ง20 คนนี้นะคะเขาจะต้องสอนกับ20 คนนี้เล็กๆน้อยๆค่ะอันดับแรกคือสอนสินค้าใช่ไหมคะในการประชุมนะคะสอนสินค้าอันดับที่2คือสอนแผนค่ะสอนแผนการตลาดค่ะ And number 3, I need to teach them how to bring 5 people to the next meeting, which is again another 2 weeks. ละค่ะอันนี้สำคัญเลยค่ะเขาจะต้องสอนคนนี้แหละค่ะให้รู้จักว่าทำยังไงค่ะจะพาคน5 คนค่ะเข้ามาในการประชุมในครั้งถัดไปสัปดาห์หน้าค่ะ So the second meeting is going to be like a pre-launch meeting. ก็คือครั้งต่อไปค่ะเขาจะเรียกว่าเป็น pre-launch คือการเปิดตัวแบบไม่เป็นทางการนะคะ This pre-launch meeting, remember, I haven't really launched, This pre-launch meeting, I will have 100 people in the meeting. เห็นไหมคะเมื่อกี้20 คนใช่ไหมคะ20 คนค่ะพามา5 คนค่ะเท่ากับว่าการเปิดตัวแบบไม่เป็นทางการของเขาค่ะจะมีคนทั้งหมด
people in that meeting room. Of course, right? We start with the 20 founders. Each of them are only allowed. This is my rules. Each of you will only be allowed to bring 5 people. You cannot bring more. You can only bring 5. ก็คือว่าเขาจะอนุญาตให้คนพาคนเข้ามาได้แค่5คนนะคะสำหรับ20คนที่จะต้องมาเป็นผู้ก่อตั้งกับเขานะคะ20คนที่จะพาคนเข้ามาได้แค่5คนค่ะเพราะฉะนั้นจาก20คูณ5ก็จะเป็น100ค่ะ So not only I would train them how to invite and find these 5 people, I will also have to train them how to communicate with these people to make sure that they are ready. They are ready when they come to the second meeting. They are ready to sign up. ก็คือว่าเขาจะสอนคนให้20คนแรกนี้นะคะเวลาจะพาคน5คนนี้มานะคะเขาจะสอนวิธีการที่จะพูดแล้วก็หาวิธีแนวทางที่จะทำงานแล้วก็ให้5คนตรงนี้มาค่ะมาแล้วสามารถสมัครได้เลยค่ะ So in the pre-launch meeting, I will have to pitch our OPP so hard. You have to really share the opportunity of LiveWave so hard, okay? And if possible, I can. That's me, all right. That's me. I will offer some incentives, okay, for this 100 people. If you sign up, we can fight for whatever incentive. That's me, okay. That's on my own. So I want to make sure that most of the 100 people will sign up. If possible, I want to make sure that they bring the right people, so that 100 people, 100% can sign up. ก็คือเขาจะมีincentive เนาะมีสิ่งที่เล็กๆน้อยๆเป็นของรางวัลล่อใจนะคะสำหรับคน100คนที่จะเข้ามาสมัครในวันนั้นนะคะแล้วก็มั่นใจค่ะว่าเวลาสอนคุณก็ไปแล้วนะคะมี incentive เข้ามาแล้วด้วยเนี่ยคนก็จะสมัครกับเขาค่ะ And then I will also train these 100 people to again bring 5 people to the next meeting, to the third meeting. Okay, that I will call it the soft launch. Okay, the soft launch. I want to have 500 people in my room. ก็คือหลังจาก100คนเป็นไงคะคน100คนอนุญาตให้แต่ละคนพามาได้อีก5คนค่ะเท่ากับว่าครั้งต่อไปค่ะเป็นการเปิดตัวย่อยๆแล้วนะคะเป็นการเปิดตัวแบบย่อยๆแล้วเขาจะมีคนทั้งหมด500คนค่ะ Okay, so we need to do this a few times because my end goal is to have 2,000 or 3,000 people in my team in 3 months' time. So I will finally do one grand launch in which 3,000 people will be sitting in my room. So this is how we duplicate, but you need to move very fast and you need to find your 20 founders who will want to move with you. So if you already have a team of people, now that you guys are already in LiveWave, you already have your team of downlines. So congratulations because you already have a team of people working with you. So work with your team and work with the leadership of the company to see if you want to commit to this kind of plan. You plan out how you want it.โอเคก็คือพวกคุณบางคนค่ะก็โชคดีแล้วเนาะมีทีมมาแล้วนะคะก็สามารถทำทีมตรงนี้ได้แล้วค่ะแต่สิ่งที่เขาสอนนะคะก็คือการที่จะได้ทำทีมกับคนที่เพิ่มจำนวนมากๆขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วที่สำคัญค่ะไปอย่างไวนะคะตัวนี้ก็คือ move อย่างเร็วค่ะมีวางแผนและทำเลยวางแผนและทำเลยไม่ใช่ว่าดิฉันโทรหาปุ๊บคุณก็บอกว่าอย่างคิดไม่ออกเดี๋ยวเขาหน้าค่อยว่ากันใหม่นะไม่เอานะก็คือแผนไปอย่างไวๆเลยนะคะอันนี้ค่ะ Okay, so that is how.If I were a brand partner, that is how I'm going to launch. Unfortunately, I cannot put into PowerPoint, put all the numbers there. If not, then maybe compliance will come after me because I'm not allowed to say all these things. But that's the idea of how I will launch my team. You can take it as a reference to strategize your team strategy, okay? But your numbers can be different. How you want to do it can be different, okay?ก็คือบางครั้งบางคราวนะคะตัวเลขตัวนี้ค่ะอาจจะแตกต่างกันไปนะคะคุณอาจจะไม่ได้สามารถบอกได้ว่าเริ่มจาก20เป็น100เป็น500นะคะตัวเลขตัวนี้อาจจะแตกต่างกันไปค่ะขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเซตขึ้นมานะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปของคุณนั่นเองค่ะ Okay, that will be the end of my sharing today. I would love to spend more time with you guys, but unfortunately I have another session in 20 minutes, so I need to go to another Zoom to prepare. But I wish all of you the best of your journey. I have seen that for the last 3 months, even last month until now, although the growth is not a lot of growth, but Thailand has been growing a bit. Each month, every single month, every week, I can see you guys are growing. So I congratulate you guys. Work so close with Kun Jack and Kun Pat and your whole team, and do the basics right. And I can see you guys. Many of you will become SPD and top leaders very, very soon. Thank you very much.
คุณมิเกลอวยพรมาสุดท้ายแล้วล่ะค่ะให้ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรยังไงมานะคะเขามองว่าประเทศไทยค่ะกำลังจะเจริญเติบโตกำลังจะก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวให้เราเห็นนะคะแล้วพวกคุณค่ะจะเจริญเติบโตไปพร้อมกับเราค่ะ SPD มาอยู่ข้างหน้าคุณแล้วนะคะให้เห็นแล้วนะคะแล้วก็คุณมิเกลก็จะไปซูมอื่นต่อนะคะพวกเราขอบคุณคุณมิเกลด้วยหัวใจล้านดวงเลยจ้าThank you very much, Mikhail, because this is a very good ending and then very motivated. And then I believe that all of us have learned 4 sessions from you, right? And then it will become what we call a real implementation soon, because just only the theory won't work. So it has to be the action that makes the outcome. So I believe that by doing this, all of our leaders can rank up themselves either to be director, to be senior director, to be executive director, presidential director, or even SPD at the end, because we want to see SPD by the end of July. Okay. So as we spoke with Dr. Edward today, so I'm going to share with them that we have a big plan in order to help build our people to become the SPD in the next. Thank you very much. Thank you very much. I'll see you guys soon next time. Okay. I need to leave now. Thank you. Thank you. Keep it up. Thank you. Bye bye. Mikhail, bye bye. Take care. Thanks. นะครับก็วันนี้ก็ยังเรียกว่าเข้มข้นเหมือนเดิมนะฮะเข้มข้นมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือคุณมิเคลนี่เขาพลังเขาเหลือเฟือจริงๆนะฮะที่ต้องยอมรับเลยวันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมเห็นตัวเลขสูงสุดเนี่ย86นะฮะ86ท่านนะฮะที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นการส่งท้ายที่สวยงามมากนะฮะเพราะว่าปกติ88นะฮะบอกว่า88นะฮะตะกี้นี้นะครับเพราะนั้นก็สุดยอดเลยยอดเยี่ยมนะครับก็หวัง